cäŋ ben kä gua̱a̱. Gua̱dan ci nyuur wi̱i̱ kɔamdɛ kui̱dɛ nɛy kɛ ti luɔth kɛ jɛ kä thuɔ̱k. Nɛy tin guut jɛ kɛ kap kɛ riɛtkɛ. Wä kuäär wä ben bɛ gɛr ruɔ̱n kɛ tëë. Bumni cuŋni cɔkni kumani cäŋ ben kä gua̱a̱. Ni̱n te ca lar ɛ kuäär i̱ bi kac kɛ naath jɔk. Bi mɛn wi̱i̱ di̱t dhil tuɔɔk kä ɣöö ci kuäär ɛ lar. Cuŋni ɛ ji̱ cɛ yɔk ci thiaak ni thaak in ba Kuoth ka̱m. Cuŋni ɛ bumani ya. Gua̱dan ci nyuur wi̱i̱ kɔamdɛ kui̱dɛ nɛy kɛ ti luɔth kɛ jɛ kä thuɔ̱k. Nɛy tin guut jɛ kɛ kap kɛ riɛtkɛ. Wä kuäär wä ben bɛ gɛr ruɔ̱n kɛ tëë. Bumni cuŋni cɔkni kumani cäŋ ben kä gua̱a̱. Gua̱dan ci nyuur wi̱i̱ kɔamdɛ kui̱dɛ nɛy kɛ ti luɔth kɛ jɛ kä thuɔ̱k. Nɛy tin guut jɛ kɛ kap kɛ riɛtkɛ. Wä kuäär wä ben bɛ gɛr ruɔ̱n kɛ tëë. Bumni cuŋni cɔkni kumani cäŋ ben kä gua̱a̱. Jɔɔcɛ mɛ jɛ ni̱n jɛ kɛ tëë. Tiɛmnɛ gök tiɛmnɛ ja̱a̱, tiɛmnɛ nɛy tëë te nhial. Cu tha̱a̱ŋ nath luɔ̱nyɛ lɔ̱ɔ̱lä. Cu kɛn li̱w rɛy kä ti bɛc bɛc kä ba jɛ li̱th ni ka jɛ. Moc tëëkɛ duundan. Gua̱dan ci nyuur wi̱i̱ kɔamdɛ kui̱dɛ nɛy kɛ ti luɔth kɛ jɛ kä thuɔ̱k. Nɛy tin guut jɛ kɛ kap kɛ riɛtkɛ. Wä kuäär wä ben bɛ gɛr ruɔ̱n kɛ tëë. Bumni cuŋni cɔkni kumani cäŋ ben kä gua̱a̱. Gua̱dan ci nyuur wi̱i̱ kɔamdɛ kui̱dɛ nɛy kɛ ti luɔth kɛ jɛ kä thuɔ̱k. Nɛy tin guut jɛ kɛ kap kɛ riɛtkɛ. Wä kuäär wä ben bɛ gɛr ruɔ̱n kɛ tëë. Bumni cuŋni cɔkni kumani cäŋ ben kä gua̱a̱. Cäŋ ben kä gua̱a̱. Gua̱dan ci nyuur wi̱i̱ kɔamdɛ gui̱cdɛ nɛy kɛ ti luɔth kɛ jɛ kä thuɔ̱k. Nɛy tin guur jɛ kɛ kap kɛ riɛtkɛ. Malɛ, malɛ, malɛ. Bɛ kɛ ruɔ̱n kɛ tëë. Bumni cuŋni cɔkni kumani cäŋ ben kä gua̱a̱. Bumni cuŋni cɔkni kumani cäŋ ben kä gua̱a̱. Bumni cuŋni cɔkni kumani cäŋ ben kä gua̱a̱. Malɛ, malɛ nɛ cäkä. Malɛ kɛ thiaŋ. Malɛ mi gɔaa, malɛ kɛ cäŋ lɔ̱ŋä. Kuäär malä puth kɔn rɛy lɔ̱ŋä dee. Ci lɔcdä tɛth kɛ ci gua̱nan lɛ nhɔk ɣöö bä bɛ ri jɔam kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Malec bä dɔ̱ŋ jɔwdä bia ŋa̱c bä ɣöö ŋotdɛ te thony thony tɔ̱ te thi̱n. Ni̱n da̱ŋ rɛw ti cɛ lɛ te tɔɔc ɛmɛth ci puɔ̱nydɛ yɛ lɛ thiak. Ci lɔcdä tɛth bä ko̱ ci gua̱nan nhɔk ɛn ɣöö bä lɛ bä rɛy jam kɛ jɛn thaak ɛmɛ banɛ ruacnikɛ. Banɛ kɛ ben nyuak kɛɛl. Nɛmɛ jɛ la luɔt tëëkädan kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ ɣöö ni̱n tëëkädan kɛ ni̱n ti tɔt. Kɛ ni̱n ti tɔt raan dap jiɛn walɛ bɛ yo̱o̱ peace kɛ gua̱a̱m tɔt kä bɛ yo̱o̱ dɔŋ kä bɛ ni̱n kɛ yo̱o̱ thuɔ̱k. Ɛ jɛn ku kɔn ɛ lɛ go̱r ɣöö dee kɔn tekɛ tëk mi do̱raar. Kä jɛn luɔt in ku Kuoth ɛ lɛ go̱r jɛ ɣöö bi nɛy diaal bikɛ tekɛ ŋäc kä ɣöö ɛn tëk in do̱raar luɔt in nuŋu. Ni ɣöö bi tëk ɛ thil pek. Luɔt in ɣöö kɛ nhiam bi kɔn mɛɛk, bi kɔn mɛɛk kamä mi gɔaa kɛnɛ mi jiɛɛk. Kɛ ɣöö ci naath dee do̱raar ɛ la̱t kɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Gua̱nan cɛ kɔn moc kɛ chance kɛ ɣöö banɛ mɛɛk. Te lɔaac mi di̱i̱t kä kɔn rɛy ni̱ni ti̱ti̱ mi ci gua̱nan cɛ waŋdu lɛp. Kä cɛ i̱ nyuɔ̱ɔ̱th kɛ ruaacnikɛ. Kä cɛ i̱ nyuɔ̱ɔ̱th kɛ luɔt tëëkä. Te lɔaac mi di̱i̱t. Bi mi la thuɔ̱k biɛ käp, biɛ rɔm kärɔ̱ kɛɛl. Malec ri mi cä lar yɛ wä puɔ̱nydä dual jɛ. Yua jɛ ni rɔɔdä rɛ jam, kat mi nhɔk gua̱nan ɛ bä, bɛ lɛ ni bum bä. Kä bɛ riet in cɛ nhɔk ɣöö banɛ lɛ nyuak kɛɛl, bɛ lɛ ŋun ni jɛn. Ce̱tkɛ mɛ cia nɛn kä tha̱a̱ŋ dämɔ. Ca tha̱a̱ŋ jaak rik da̱ŋ bärɔw tin jɔak. Ruac ɛmɛ ruac mi te kä news. Cä bɔŋni kɛ bä cä kɛ gɔ̱a̱r kä introduction gua̱a̱th mɔ ka̱n video mɛ. But mostly bi kɔn wä kä ɣöö banɛ kɛ kulɛ liŋ a gɔaa. Tëëk ruac mi ca gɔ̱r kä news cio̱k kä 15. Nɛmɛ partly a continuation kä la video ëë cɛ lat kɛ juɔk ëë ci wä. Kɛn diaal kɛ tin tiɛm ŋɔ ni kɔn ɣöö te kɔn kä ni̱n tin jɔak. Te kɔn kä ni̱n tin jɔak, kä tin jɔak tin ba rɔɔdiɛn lat kɛ gua̱a̱th in jɔakdiɛn, kɛ kɛn ku ɣɔl a ruac thi̱n di. Kä video in nhiam ɛ cä ruac thi̱n, cä ruac kɛ kui̱ kä ɣöö wä na kä ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ba na introduce to new world order. Guir in bi cäŋ kɛ naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn guir in lat kɛ jɛ advancement, cɛ rɛ mi ɛ cop kä technology. Jɛn wä na kä ɣöö ba naath moc kɛ mak nhiam ka̱ndiɛn kiɛ tetdiɛn. Ɛn ɛmɛ bä part of it ɛ ɣöö go̱r kɛ jɛ dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n derɛ tekɛ mal. Ram mi lo̱k jɛ ɣöö ba moc kɛ mi ba track kɛ jɛ, ram mi lo̱k ni mal. Wa ji̱n mi thil mi ku hide, why would you reject this? Kä nɛmɛ ɛ mi go̱r ɣöö ba ni diaal ba kä ŋa̱c at all times. So ɛn täämɛ kɛ ti diaal ti ti̱i̱ kɛ ti nyuɔth ni kɔn ɣöö gua̱a̱th cɛ thiäk. Kɛ kui̱ nɛɛni tin kɔn in bi wä känä, go̱r gua̱ndan ɛ ɣöö ba kä com. Go̱r gua̱ndan ɛ ɣöö bikɛ rɔ rialikä. Bikɛ lät. Kä ba Kuoth ba jɛ lät ikä. Ce̱tkɛ min cɛ lat ɛ ɣöö tëëkɛ la̱a̱t ti ba ben cɔl ni kɛ thaa 11. Kɛ tëëkɛ cäät mi ci Mɛthia jɛ lat. Tëëkɛ ram mi gua̱n kakä mi ci lo̱o̱th kɛ run waŋ. Cuɛ naath wä cɔl cuɛ kɛ jiök wiaa lat rɛy kakä. Cuɛ ben wä bä kɛ thal wa mi la kɔn a cɔl thaa 9. Kua ila cɔl kɛ thaa 3 kä kuën ni wal. Mɛn mi yɛ wä kɛ cäŋ däär kɛ thaa 6. Kua la cɔl kɛ thaa 6 puc kɛ thok buny kiɛ kɛ kuën buny. Mɛ kua la cɔl kɛ 12 o'clock kɛ kuën kɛ wa̱i̱ ni mɛ. Ca wä mɛn mi yɛ wä buɔk kɛ cäŋ kɛ jɔak dee cuɛ ku ben wä ni kɛ thaa 11. Thaa 11 la wä naath kä thaa 12 mi ku la kuny cäŋ ba na cu moc kɛ muckiɛn. So ɛn thaa kɛ jɔakdiɛn ɛmɔ dee kɔn ɛ lar ɛ ɣöö ɛ jɛn thaa kɛ te kɔn thi̱n ɛ walɛ. Kɛ ɣöö tëë diaal tëë ca lat i̱ ba rɔɔdiɛn lat. Lat kɛ rɔɔdiɛn. Täämɛ ci ku dɔ̱ŋ i̱ ɣöö people have to choose. Kä mɛɛt cɛ di̱t ti ŋuan ti ga̱a̱w kɛ wi̱c naath cikɛ jɔɔc. But kɛ kui̱ ram kɛl dee wä rɛy kuäärä mɔ ro̱ŋ. Gua̱ndan ciɛ pa̱a̱th kɛ naath. A jɛn ɛ kuɛ lar jɛ ɣöö wec imɔ cäŋ te ni Nɔwa kɛnɛ Daniel kɛ Iyop. Cäŋ kɛ naan diɔ̱k te wi̱c ɛmɔ tɔ dee a kän rɔ. Cäŋ ɛ gat ci kɛn ɛ dee a kän kɛ rɔ kɛɛl. Lɔ ku gua̱nan lɛ nyuɔ̱th ɣöö nɛy da̱ŋ diɔ̱k ɔ tëk kɛ nɛy ti ji̱ cuŋni ti ŋa̱ckɛ. Mi tëëk kɛ gua̱a̱th mi ci naath ca thuɔ̱k ca jɛ go̱r ci gua̱nan cɛ bi ruac kä number naath. Bɛ ruac kä ɣöö kɛ ŋa̱a̱ni ti la̱t kɛ thuɔ̱k kɛ ŋa̱a̱ni ti lot ni jɛ mɔ. Sorry, network dee cɛ rɔɔdɛ ŋɔk. I don't know. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, banɛ loc thi̱n. Malec kɛ ci karabɛ cɛ rɔɔdɛ lɛ gak gua̱a̱th ɛ ta̱a̱ thi̱n. Ɛ jɛn. Kä kɔn gua̱ndan go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛɛkɛ cikɛ bi te rɛy muɔ̱th. Cikɛ bi te rɛy muɔ̱th kɛ cäŋ bänädɛ. Riet ca lar kä Thessalonica in nhiamdiɛn, ciök kä 5. Thessalonica in nhiam ciök kä 5, ɛ lär mi lar kɛ kɔn. Ca wee täämɛ rial rɔykä kɛ cäŋ ben a kua̱r. Kä täämɛ dämaar thilɛ mi go̱o̱r nɛ ɛn ɣöö dee gɔ̱a̱r yɛ kɛ kui̱ guäthä kɛnɛ pek runä. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn a pa̱nykun a gɔaa ɛn ɣöö bi cäŋ Kuɔth ben pa̱ny ce̱tkɛ cuɛr kɛ wäär. Gua̱a̱th in wä naath ci kɔw tekɛ mal kɛnɛ thirikä. Ni ɛn guäth ɛmɔ bi riɛk cu ben kä kɛ ce̱tkɛ mi la mec dap ba bä kä ciɛk. Kä bɛ cu thil ram mi leny rɔ. Cia te rɛy muɔth dämaari, dee cäŋ ɛmɔ yɛ mam ce̱tkɛ cuɛr kɛ ɣöö yɛn diaal lapɛ gaat buɔyä kɛnɛ cäŋ däär. Ci kɔn ji̱ wa̱a̱r kiɛ ji̱ muɔ̱th. Inɔ cuanɛ lɛ niɛɛn ce̱tkɛ nɛy ni kɔ̱kiɛn. Kuanɛ te ji̱nä kä tiɛt ni ciaŋdan. Ɛ jɛn. Alo ruac gua̱ndan jiök kɔn ɛ ɣöö gua̱a̱th bi luny kɛ kuäär jɔk. Ca yɛ bi la̱r cäŋdɛ, ca yɛ bi la̱r ruɔ̱n. Kɛ ŋäc yɛn a pa̱ny kuäär puɔ̱nyni cɛ lat ɣöö thil ram mi ŋäc cäŋdɛ kiɛ thaadɛ. Kuɛ la ɣöö na tëëkɛ ti bia ŋäcni jɛ. Tin bia ŋäcni jɛ ci gua̱a̱th cɛ cop. Bi na cop kä puɔ̱ny mi ba wä mal kɛnɛ thirikä. Bi na cop kä ɣöö ba wä mal kɛnɛ thirikä. Mi wä yɛn wä ŋa̱c ɛ mal ɛmɔ, ɛ la mal ɛmɛ lat kɛ mɛ. Ɛ mal mi very specific. Ɛ mal mi ciɛ local mal mi tɔt, ɛ mal mi lot ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ɛ mal mi bi ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n rɔɔdiɛn mat thi̱n. Ɛ lo̱ mi kui̱c yɛ go̱r ɣöö bi nyɔk kɛ guur i̱ ma̱th ɣöö mal in ca lat bi guut ɣɔaa ben kɛ jɛ mal ŋukä. Ɛ jɛn. Ɛ jɛn kui̱c yɛn lɛ nɛnɔ, nyuɔth ɛ wut ɛmɛ. Wut ɛ yuali Trump. Dɔ̱ŋ cia yɛ nɛn wanɛ mɔ ca yɛ tha̱a̱ny di. President of peace. President of peace. Ɛ jɛn peace nɔmɔ, peace in the Middle East. Peace ɛmɛ, ɛ jɛn peace nanin kiɛ jɛn mal nanin bi guut wa ben kɛ jɛ. Ɛ jɛn mal lat kɛ Bible nɛmɛ ɣöö yɛn ni cia te rɛy muɔ̱th. Cia te rɛy muɔ̱th ɛ dee cieŋ ɛmɔ yɛ mam ce̱tkɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn, ce̱tkɛ ji̱ muɔ̱th. Kɛ yɛn gaat buɔyä, kɛ yɛn ji̱ ca̱ŋ da̱a̱r. Kɛ kui̱c ɛmɔ yɛn cuarɛ lɛ niɛn. Ɛ jɛn. Mi luni ɣöö riet ɛmɛ ca lar kɔn ɛ mal kɛnɛ thirikä ɛmɛ. Ɛ riet mi lɛr kɔn ɣöö bɛ yi̱k tekɛ dee kam nɛɛni da̱a̱r. Kam nɛɛni tin kɔn wä däkä, kɛnɛ nɛy tin kɔn wä rɛy kuäärä Kuɔth. Kɛnɛ nɛy tin kɔn wä rɛy kuäärä Kuɔth, lɛr ɛ ɣöö yɛn cia te rɛy muɔ̱th. Cia te rɛy muɔ̱th dee cäŋ ɛmɔ yɛ mam. Gua̱a̱th ɛ wä yɛn ɛ wä nɛn ɛ ɣöö ruac naath mal kɛnɛ thirikä. Bia cu ŋa̱c ɛ ɣöö ci riɛk ci ben. So gua̱a̱th ɛ te kɔn thi̱n ɛ jɛn gua̱a̱th juakdiɛn. Ɛ jɛn gua̱a̱th mi go̱o̱r ɣöö banɛ ker thi̱n ko̱o̱n tämɛ. Ɛn ëë lat kɛ banɛ moc kɛ mak te dee diɛn kiɛ nhiam ka̱a̱niɛn. Ɛ jɛn ku kɔn lɛ nɛn lä rɔɔd ɛmɛ. Ɛ jɛn ca tuɔc kä ɣöö by 2030. Everybody wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ yi̱k tekɛ mark in his right hand or in his forehead. Bɛ yi̱k tekɛ mi cɔali global identity. Without it, ci bi kɔt ji̱ riɛy nhial, ci duɔ̱ɔ̱r bi kɔk, ci ŋu bi lɛl. So ɛn stage ɛmɛ rɛkɛ rɔɔdiɛn kɛɛl kɛnɛ jɛn mal kualɛ latdɛ. Mal ku kuäärɛ la Trump. Kɔn Trump ɛn tämɛ li̱pɛ ɣöö ba ka̱m mi la cɔali Nobel Peace Prize. Nobel Peace Prize cɛ bi jek mi kɛn ɛ peace cɛ thanyɛ mi kɛn ɛ fulfill. Tämɛ naath wäkɛ mi cuac kɛ rɔ mäth. Ɛ tëëkɛ mal Gaza mi la̱tkɛ. Ji̱ Israel lot kɛn jɛ ɣöö thilɛ Gaza mi nyɔakɛ ta̱th. Ɛ wäl dɔ̱diɛn ɛ okay. Wanɛ kɛɛl kɛ Trump. Kɔn Trump in jɛ ram in an in mi ɛ dollar dee Israel liŋ. Ca ruac ɛmɔ ca wä sign ni kä UN ca approve ku teni na kä implementation de. Implementation de ɛ jɛn gua̱a̱th in bi duɔ̱ɔ̱r bɛ wä jiääk thi̱n. Kɛ ti̱ti̱ mi nɛn kɔn kɛ sign ni ti dee kɔn nyuɔth ɣöö there is a possibility kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ɛ jɛn mal ɛ ca lar. Mi wä na wä mal kɛn thil kɛ ɣöö mal ɛmɔ bɛ na nöŋ decision kɛ ɣöö ɛ ram kɛl mi teti lo̱ŋ mal. Bi na cu wä kä ɣöö ba decision ba ka̱n. Decision ɛmɔ bi guut bɛ wä bɛ rɛydi. Kɛ ɣöö ci Bible kɔn jiök yɛn i̱ cia te rɛy muɔ̱th. Ɛ dee cäŋ ɛmɔ yɛ mam. Ɛ jɛn gɔaa ɣöö ji̱n määthdä. Ruaacni ti kuɛn kɔn kɛ ti rɛy Baibol ɛ ti. Kɛ ruaacni go̱o̱r ɣöö ji̱n bi Kuothdu bi jɛ thiec. Bi pal ɣöö gua̱di̱n a lɛp carä. Lɛp carä kɛ ɣöö ca carä ca bi naŋ ɛ ti wä thok. Kɛ ɣöö nyin tëëkɛ nɛmɛ wäkɛ thok. Kä mɛ lat kɔn ɛmɛ ɛ duŋ tëëkä mi do̱raar. Ɛ tëëkä do̱raar ɛ ji̱ ca bi ric tetdu ɛ ti wä thok. Topic dan jaak kɛ rik da̱ŋ bärɔw. Ala ɣöö tëëkɛ ruac mi ca gɔ̱r kä Nyuuth cio̱k kä 15. Nyuuth cio̱k 15. Bi kɔn nɔmɔ kuɛn. Cɛ lat i̱ jaak kɛ rik da̱ŋ bärɔw tin jɔak. Kä cua Nyuuth i̱ diɛn mi di̱i̱t mi gäi naath nɛn nhial tëëkɛ jaak nhial da̱ŋ bärɔw kɛ rik da̱ŋ bärɔw ti la rik tin jɔak kä bi waŋ lɔaac Kuɔth thuk kɛ kɛ. Kä cua mi ce̱tkɛ bar mi tiltil mi ca lia̱a̱p kɛ mac nɛn kä te nɛy tin ca ley kɛnɛ cätdɛ puɔ̱t kɛ pek ciötdɛ gëëk ni ba cuŋä gëëk ni bar in tiltil. Ɛ te thɔm ni Kuɔth te ni̱kiɛn. Kä cukɛ di̱t Muthɛ mi la ja̱ŋ Kuɔth kɛnɛ di̱t ruath dhɛl kɛt wä kɛ lät ku di̱t kɛ kä ga̱ykɛ naath. Lo kuäär ni Kuoth in leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Dup ku cuŋkɛ kä kɛ thuɔɔk lo kuäär duuri diaal. Ɛŋa mi ci bi dual kɛ ji̱ kä ci ciötdu bi puany? Lo kuäär ni Kuoth. Kɛ ɣöö ɛ ji̱n kärɔa rɛl gɔɔydu rɔmɔ. Döör diaal bikɛ ben kä bikɛ ben pal nhiamdu. Kɛ ɣöö luɔɔku ca kɛ nyuɔth. A ka̱n ɛ wee wä kä bäth ni tɔ ŋot jɔk tɔ. Kɛ nhiam tëëkɛ mi go̱o̱rä bä jakä clear kä kɔn ɔnɔ. Ca kɔn nyuɔth ɣöö rik da̱ŋ bärɔw ti̱ti̱ ti ba nööŋ ɛ jaak da̱ŋ bärɔw ti. Kɛn kɛ rik da̱ŋ bärɔw tin jɔak kä bi waŋ lɔaac Kuɔth bi yɔ thuk kɛ kɛ. Alɛ wä kɛ rik da̱ŋ bärɔw wä ti ka̱n kɛ nɔ wuɔc. Ko̱mi cakɛ wuɔc ci kɔn dee lɛ wee tëëkɛ waŋ lɔaac Kuɔth mi bi ben kä naath. Ɛ ɣöö ŋuɔ̱tkɛ. Kä mi liɛpkɛ ni ɛ duŋ lɛ̈ɛ̈ ɛ ca latdɛ. Kä bäth rɛw ca kɔn jiök i̱ ɛn cɛ bar mi tiltil nɛn. Bar tiltil ɛmɔ nɛy tin ca ley puɔ̱t kɛnɛ cätdɛ. Cikɛ wä cuɔ̱ŋ nhiam kuam kuäärä ɛ te thɔm ni Kuɔth te ni̱kiɛn kä la̱rkɛ Kuoth tɛ̈th lɔaac. Kɛt kɛ diit Muthɛ mëë ci ti̱em kɛnɛ diit ruath dhɛɛl. Kɛ ɣöö cikɛ ti̱em kɛ nɛy ti̱ti̱. Bikɛ Kuoth wä la̱r tɛ̈th lɔaac. Kä tëë riet ti bi kɛn kɛ wä la̱r, bi kɛn kɛ wä la̱r ɣöö ji̱n kuäär ni Kuoth. Lät ku di̱i̱t kɛ ga̱ykɛ naath. Luɔ̱ɔ̱ku kɛ cuŋ mi la lät i̱ ca nɛn ɛ naath. Döör diaal bikɛ ben pal nhiamdu. Kɛ ɣöö ca mi la lät i̱ kä naath ca nɛn. Ɛ jɛn. Ala bar ɛ tiltil ɛ lat kɛ mɛ bi nɛy ni ca ley puɔ̱t kɛnɛ cätdɛ wä cuɔ̱ŋ thi̱n. Dee jakä clear. First mi ci kɔn wä kä Daniel cio̱k kä 7 kuɛ la bäth 9 kɛnɛ bäth 10. Biɛ wä ŋa̱c ɛ ɣɔɔ bar ɛ tiltil ɛ witness. Daniel cio̱k kä 7 bäth 9 kɛnɛ bäth 10 lar ɛ jɛn ɛ. Ca wee nyuur ram mi do̱raar wi̱i̱ kɔam lukɛ. Kä min ta̱a̱ ku cua kɔam ni kuäärä nɛn cakɛ lath guäth. Cu ram mi do̱raar nyuur wi̱i̱ kɔam kuäärädɛ. Buɔy bieynikɛ ce̱tnikɛ cak kä buɔy mi̱em wecdɛ ce̱tnikɛ lath kä kɔmdɛ bolɛ ce̱tnikɛ mac. Kä cok kɔamdɛ petkɛ ala mac. Kä te nhiamdɛ kɛ kiɛr maac mi lo̱ny ce̱tkɛ pi̱w kä latkɛ jɛ kä ja̱a̱ŋ ti ba dhɔri ti ŋuan. Kä te nɛy ti ba dhɔri ti 120 cuŋä nhiamdɛ. Kä cua luk nyuɔɔr inɔ kä ca buɔ̱kni lɛp. Kä cua guic kɛ ɣöö tuŋ rualɛ kɛ ri̱i̱l liakä ti la̱tdɛ kɛ jɔw mi di̱i̱t. Kä min ta̱a̱ guic cua ley näk. Kä cua puɔ̱nydɛ däk kɛ cua ri̱ŋdɛ waŋ kɛ mac. Kä kɛ kui̱ leen ni kɔ̱kiɛn cua woc ni buɔ̱mdiɛn kä yukɛ te teekä kɛ gua̱a̱th mi tɔt. Gɔaa. Ala ɣöö mɛ latkɛ kä Daniel ɛ latkɛ jɛ kɛ kui̱ lɛ ley in latkɛ ba kulɛ tiam. Ɛn in kɔn bi wä cuɔ̱ŋ nhiam kɔam kuäärä. Ala gua̱a̱th ɛmɛ ca kɔn nyuɔ̱th ɣöö ram in do̱raar kɔmdɛ ɛ mac kä nhiam kɔamdɛ tëëkɛ kiɛr mac. Ala ɣän Kuoth in ca kɔn Kuoth in do̱raar tëë nyuurä rɛy kɔam mac. Kä nhiam kɔamdɛ tëëkɛ kiɛr mac mi lo̱ny. Ɛ nhiamdɛ mɛ tekɛ kiɛr mac lo̱ny ɔ mɛ tekɛ ja̱a̱ŋ ti ba dhɔr rɛy ca luäŋ kɛ kuën ɔ. Ɛ jɛn gua̱a̱th latkɛ bi nɛy tin ca ley puɔ̱t kɛnɛ cätdɛ bikɛ wä kiɛt thi̱n. Bikɛ wä kiɛt nhiam Kuɔth ba Kuoth wä la̱r tɛ̈th lɔaac. Ɛ jɛn. Kɛ nɛy ti̱ti̱ ca wä kɛ nɛy ti ca ley puɔ̱t. Ɛn Daniel cio̱k 7 mɛ cɛ ruac latdɛ ley da̱ŋ ŋuan. But ley da̱ŋ ŋuan, ley ŋuandiɛn ɛ jɛn lat kɛ mɛ ba wä puɔ̱tdɛ. Ley ŋuandiɛn Ɛ kumɛ mi ŋuandiɛn. Kɛ ɣöö Daniel cio̱k 7 mɛ kuɛ la bäth 17 wä kä 18 mɔ. Cɛ lat i̱ kɛ li̱i̱ da̱ŋ ŋuan kɛ kumɛ ni da̱ŋ ŋuan ni ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n ruac. Kumɛ ni da̱ŋ ŋuan tëë latkɛ. Ŋuandiɛn ɛ la kumɛ mi jɔakdiɛn ɛ kumɛ ji̱ Rom. Kumɛ ji̱ Rom dee kulɛ tekɛ agenda mɛ kualɛ la̱a̱dɛ walɛ. Mɛ kuan a lɛ bo̱o̱th thi̱n ɛ Roman Catholic Church ɛ ba religion ni diaal bakɛ unite wä nath kä New World bi ni diaal wä kɛ jɔw kɛl kɛ ŋa̱thkɛ. Ɛ jɛn. So ɛ jɛn nɛmɛ lat kɛ mɛ ɣöö mi wä nɛy ɛ ti wä tiɛm nɛy ni ŋa̱thkɛ ni Kuoth in di̱t ni nyɛn. Wä kɛn wä tiɛm ɛ ci kɛn bi nhɔk ɣöö ba bi lɛ̈ɛ̈ ba la nhiam kaniɛn kiɛ tetdiɛn. Kɛ nɛy ti̱ti̱ kɛ kɛn nɛy ni bi wä cuɔ̱ŋ nhiam kɔam kuäärä. So ɛn kɔm, ɛn nhiam bar ɛn tiltil in ca lat ɛ jɛn bar mac ɛmɛ. Mi ci kɔn loc kä Nyuuth, Nyuuth cio̱k kä 14. Nyuuth cio̱k kä 14, kuɛ la bäth 9. Cɛ wee cu jääk nhial dɔ̱diɛn in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ guɔ̱ɔ̱r ruacɛ kɛ jɔw mi di̱i̱t in nɛy tin pal kɛ ley kɛnɛ ce̱tdɛ kä tekɛ biɛl nhiam kaandiɛn kiɛ tetdiɛn. Bikɛ maath ɛ kɔaŋ waŋä lɔaac Kuɔth mi ca wuɔc ɛ ka̱n liɔm rɛy lirɛ ŋɛnyädɛ. Bɛ pua̱nykiɛn jakä bɛc kɛ mac kɛnɛ wal ti kɛc ŋuɛ̈nydiɛn nhiam jaakni nhial ti rɛl kɛ rɔ̱ kɛnɛ nhiam rɔ dhiaal. Kä bi tool mac in waŋ kɛ wä nhial amäni cäŋ kɛl. Bɛ thil luaŋ kɛ cäŋ kiɛ wäär kɛnɛ in tin pal kɛ ley kɛnɛ cätdɛ amäni ram a ci biɛl ciötdɛ jek ɔ. Mɛmɛ ɛ ciöt kɛ kui̱ rut in nɛɛni tin ci Kuoth kɛ lɛy tin ka̱p kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth kɛnɛ ŋa̱th kɛ Yashua. A jɛɛn. Nɛy tin ka̱p kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth kɛ kɛn nɛy tin ŋa̱th kɛ ni Kuoth in di̱t ni jɛn. Tin ca lat kä Daniel. Nɛy ti lat kɛ ba kuäär kɛnɛ buɔ̱m kɛ di̱t kuäärä wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ba ben ka̱m kɛ kɛn Daniel cio̱k kä 7 kɔn ɛ lɛl. Kuɛ la bäth 27. Wanɛ mɛ ɛ warning. Ɛ luek. Ɛ luek mi luek kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi wä guut ɛ ɣɔaa. Jiök kɛ kɔn ɛ ɣöö gua̱a̱th ci na cop kä ɣöö ba naath moc tetdädiɛn kiɛ nhiam kaandiɛn. Yɛn nɛy ti ŋääth Kuoth in di̱t ni jɛn ti ka̱p kɛ lueek Kuɔth. Cuarɛ rɔɔdun nhök ɣöö ba nhiam kaandun moc kiɛ ba tet cueecdun ba moc. Ɛn a lat kɛ mɔ ram mi thil nɛmɛ cɛ bi kɔk kä cɛ duɔ̱ɔ̱r bi kɔakɛ. Kua resist lo̱kɛ jɛ. Ɛ puc ba naath ba kɛ näk. Ɛ la käth ɛ wä kɔn thi̱nɛ. Ɛ käth mi bi naath bikɛ cuuc thi̱n. But ɛ cuɔ̱c mi tɔt ciɛ cuɔ̱c mi bi di̱t. Ɛ cuɔ̱c mi tɔt ɛlɔ̱ŋ. Gua̱nan kuëël ɛ go̱r ɛ ɣöö bɛ nɛɛkɛ. Bɛ kɛ mi̱eth kɛ ɣöö bi gua̱a̱th ɛmɔ bɛ kɔn jɛ kɛ la ɣöö we are ready. Ruac ɛ lat kɔn ɛmɛ. Ruac mi bɛ very important ɛlɔ̱ŋ. Ɛ very important kɛ ɣöö di̱t i̱ ci kɔn lat ni mi ci wä ni wal. Lat kɔn ni mi wä kɔn rɛydɛ kɔn ni di kul ruac ti. Ci kɔn lat ni mi bi lɔ ben kɛ gaat gan kɔn. Ruac kɔn jɔk kä mi la̱a̱t kɛn tämɛ mɛ ruac kɔn. Ɛn ɣöö tëëkɛ mi ca sign kä UN ɣöö by 2030. Bi na yi̱k wä kä ni wäl bɛ thil ram mi cɔal i̱ poor person. Ɛn ɣöö bɛ thil ram mi poor person ɛmɔ ɛ jɛn kualɛ tok kɛ ɣöö ba nɛy diaal kɔn moc kɛ ID bakɛ yi̱k identify one by one. Bi na wä kä ni wäl mi ni religion wä kɛ naath bi nɛy diaal jal kɛ thok kɛl. Ɛn ɛ ku pop kuɛ nɛy diaal ɛ thol gua̱a̱k kɛl. Thol ɛ kä kɛ ɣöö wädan kä wäl mi bɛ thil mi cɔal i̱ radical. Ram mi bi lät kɛ wi̱cdɛ kä rɔaadɛ. For the sake of humanity, banɛ jal kɛɛl ala ɣöö religion nan ɣöö kɔn kɛ kɔn human ni. Ɛ jɛn. Thil ram mi ŋak ŋi̱eec i̱ party da kiɛ nɛmɛ nɛnɛ. So, ɛ jɛn wäl in wä kɔn thi̱n. Ɛn kamɛ tɔɔt ɛ ken kɔn i̱ cop thi̱n ɛ. Kamɛ tɔɔt ɛ ken kɔn i̱ cop thi̱n ɛ määdä. Ruac ɛmɛ liŋ a gɔaa. Liŋ a gɔaa kä rial rɔɔdu kä. Ɛ kui̱ gɔɔyädu, ɛ kui̱ gɔɔyädä. Ala ɣöö ruac ɛmɛ lat kɛ jɛ, ala warning. Ko̱mu gua̱a̱th mɔ wä cop, it will be of no use. Ko kɔr kä mi ya na moc mark of the beast. What would be the use dee ikulɛ ben kuën ɣöö ram mi ca moc mark i̱ bɛ maath kä waŋ lɔaac Kuɔth. Thilɛ mi derɛ lut kä ji̱. Na kualɛ kuɛn jɛ ɛn tɛmɛ ɛ ɣöö bɛ ikulɛ prepare by the time wä na wä cop gua̱a̱th ɛmɔ. Ciɛn tɛmɛ ruac lat kɛ jɛn ɣöö ci na bi cop wä 2030 before ɛ ka̱n agenda diɛn ɛmɛ ɛ ka̱n enforce. Ɛn tɛmɛ te ni kɛn kɛ technological gaps. Kɛ ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ti go̱o̱r ɣöö ba kɔn put in place bi na kulɛ wä kä decision ɛmɔ. Kä ti ŋuan ba put in place kɛ kɛn kualɛ speed up kɛ mɛ cual kɛ artificial intelligence. So kɔn, lɛr kä kɔn ɛ ɣöö bi prepare kɛ ɣöö ɛ ji̱ ram mi go̱o̱r wä tëëkɛ mi do̱raar kiɛ ɛ ji̱ ram mi go̱o̱r wä bit game kɛ ram mi do̱raar. Wanɛ mɛ ca kɔn mɔ ɛ warning ɣöö nɛy dee ba jek tɔ. Ɛ ca bi lɛ nhɔk tɔ kɛ kɛn bi ben maath kä waŋ lɔaac Kuɔth. Kä rik da̱ŋ bärɔw ti ku kɔn kɛ lɛ kuɛn ti. Rik da̱ŋ bärɔw ti bi kɔn kulɛ wä rɛydiɛn banɛ kɛ kulɛ liny in detail. Ɛ jɛn. So ŋua̱th ɛmɛ nyuɔth kɛ kɔn ɣöö di̱t i̱ Nyɔk kɛ kɔn ɣöö duŋ lɛ̈ɛ̈, jɛn i̱ bi̱i̱ni. Ɛ ɣä agenda mëë ca gɔ̱a̱r ni kä päm, tëë ca cuŋ kä Georgia. Ɛ duundɛ ɛn ley ɛn kumɛ mi ŋuan ɛn mi la Roman Empire. Ɛ duŋ Roman Catholic Church agenda. Na agenda mi la duŋ ɣöö bi na wä kä New World mɛ ku pup na lɛ unite thi̱n ɛ ɣöö banɛ jal kɛɛl ala one people. Ɛ agenda diɛn. Kä ɛ agenda nɛmɛ ɛ nyɛn agenda Satan. So lɛr ɛ ɣöö mi ji̱ ram mi käp ŋuɔ̱t Kuɔth. Com rɔɔdu. Mi ŋäth ji̱ Yashua com rɔɔdu. Kɛ ɣöö ci gua̱a̱th cɛ cop kɛ ɣöö banɛ wä cuɔ̱ŋ nhiam kɔam kuäärä Kuɔth. Banɛ wä cuɔ̱ŋ nhiam rɔ dhɛɛl kɛnɛ gua̱n. Rɛy tëëkä mi do̱raar. Gua̱a̱th ɛmɔ cɛ thiak ɛlɔ̱ŋ ɛ cäŋ bec pa̱ny kɔn ɛn täämɛ. Gua̱n ɣöö ji̱ ruut rɔɔdu. Kä ji̱n mi thilɛ ti lät in täämɛ ti dee gua̱nan ji̱ wä tim kɛ kɛ. Ri̱i̱t rɔɔdu lɛ ni lät ti gɔw. Kɛ Jɔ̱ɔ̱n mëë ci naath ri̱i̱t cɛ kɛ jiö yɛn dee cɔɔl ɛ ŋa̱c i̱ yɛ la lät rɔ bia rɔ bar. Kɛ mac bi ben kɛnɛ luk. Luk bi ben kɛnɛ mac bi ji̱ tɛɛr Kuɔth waŋ. Lat ɛ lät ti nyoth ɣöö cia ri ri̱i̱t dueerikun. Kä cäŋ ni ɛn täämɛ jop ja̱a̱n thäri jɛn kɛ ɣöö jɛn diaal thil dee ti gɔw. Bakɛ jɔak piny kä bakɛ yɔr mac. Täämɛ wä kɔn kɛ ɣöö mac jɛ lat kɛ Baibol ci gua̱a̱r ɛ cop. A jɛn kual wä nɛy ti pal kɛ ley kɛn cɛtɛ. Bikɛ cuuc rɛy mac kɛ cäŋ kɛnɛ wäär bɛ thil luaŋ ni pal kɛ ley kɛn cɛtɛ. Kɛ cäŋ kɛnɛ wäär nhiam jaakni nhial ti rɛl ɣɔk kɛnɛ nhiam rɔ dhɛɛl. Ala ɣöö gua̱a̱th cɛ cop. Kɛ ɣöö gua̱a̱th cɛ cop go̱o̱rɛ ɣöö banɛ ti ca lat ti wänumɛ banɛ kɛ liŋ. So bi ruac kɔn jɔk kä ɣöö rik da̱ŋ bärɔw. Mi nan ti jiö tëë bäth ni bi kɔn ɔ mi nyɔk kuɛn lɛɛr. Kä nyuuth ciök kä 15 inan kuɛ la bäth in dhiecdiɛn ɛ wä kä bäth 8. Cɛ wee kɛ kɔr kä mɛmɛ cuɔɔk kä ca luaak Kuɔth in la kɛmɛ nɛn in te nhial lɛp. Kɛ cu jaak nhial da̱ŋ bärɔw ti nööŋ kɛ rik da̱ŋ bärɔw bɛ raar luaak Kuɔth. Ca rɔ ruɔ̱ny kɛ bieyni ti buɔyɛ pak. Kä ca kathkiɛn yian kɛ läk dääpä. Kä cu ley kɛl kɛ ley da̱ŋ ŋuan in tëk jaak nhial da̱ŋ bärɔw ka̱m thääk dääpä da̱ŋ bärɔw tin thiäŋ kɛ waŋ luaac Kuɔth. Min tëk kɛ tëk mi do̱raar. Kä cu luaak Kuɔth thiɛɛŋ kɛ tol gɔɔyä puɔ̱nyä Kuɔth. Kä kɛnɛ buɔ̱mdɛ kä thilɛ ram mi dee wä rɛc. Amäni mi ci rik da̱ŋ bärɔw ti nööŋ kɛ ɛ jaak nhial da̱ŋ bärɔw cikɛ thuuk. Thil ram mi bi wä rɛc amäni mi ci rik da̱ŋ bärɔw ti nööŋ kɛ jaak. Ala lɛr ɛmɛ a important. Ɛ lɛr mi bum. Ca kɔn lar ɣöö nɛ kɛ gua̱a̱th inan in wä jaak nhial da̱ŋ bärɔw wakä wä ka̱m rik da̱ŋ bärɔw. Ɛ cɛr i̱ bi̱i̱m min te gek ɛ kɔam Kuɔth. Wek jiök kua wä wiaa wuɔcɛ jɛ thɛɛ waŋä luaac Kuɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ la̱r wä ni mɛ luaak Kuɔth te ro̱o̱l nhial bɛ to̱o̱l. Bɛ to̱o̱l thil ram bi wä rɛc. Amäni mi ci rik da̱ŋ bärɔw ti nööŋ kɛ ɛ jaak nhial da̱ŋ bärɔw cikɛ thuɔ̱k. Which mean gua̱a̱th ca rik da̱ŋ bärɔw ca kɛ wuɔc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Gua̱a̱th ca kɛ tok kɛ wuɔc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bi naath wi̱i̱ ɛlɔ̱ŋ kɛ bɛc pa̱nynikiɛn kɛ kä rik tɔ̱tɔ̱. Kɛn wi̱i̱ naath cɛ bi cop kä Kuoth. Cɛ bi cop rɛy luaadɛ. Ɛn a lat kɛ jɛ ba luaak ba gɛk kä thil ram bi wä rɛcɛ. Thil ram bi report nööŋ mi bi Kuoth ben jiök naath nɛ ci pa̱nykɛn ku bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛn täämɛ ni ɛn täämɛ cikɛ wee nɛ dee lɔcdu wä kɔc. No. A jɛn kua lan jɛ ɛn luaak ca bi lɛp ɛmɛni mi ci rik da̱ŋ bärɔw ti nööŋ kɛ jaak nhial da̱ŋ bärɔw cikɛ thuuk. Nɛmɛ ɛ very important ɛlɔ̱ŋ. Nyuthi ji̱ ɣöö di̱t i̱ wan ca rik da̱ŋ bärɔw ca kä wuɔc. Cäŋ lɛ raar rɔɔdɛ riet Kuoth ca too late. Kɛ ɣöö bi kɔn cop kä puɔ̱ny mi ba clear kä kɔn diaal. For example, te kɔn kɛ cäät nyiee da̱ŋ wäl mi la kɔn a kuɛn kä Matthew cio̱k kä 25. Cäät nyiee da̱ŋ wäl ti liɛp kɛ ben cua nyal, ti liɛp kɛ ben Messiah. Nyiee da̱ŋ wäl kɛn da̱ŋ wäl diaal tekɛ duel kɛl kɛ buɔ̱n kɛl. Dɛɛkdiɛn ni ɣöö kɛn ji̱ bunɛ kɛl ɛmɛ dhieec ca wä kɛ dɔaar kä dhieec i̱ pɛlkɛ. Kɛn diaal mëë tekɛ li̱pä cua nyal ci na cop kä puɔ̱ny mi ci na cikɛ dɔɔl. But cu gua̱a̱th ɔ cop mi ker kɛ naath cua naath ɔ ker kɛ wet der jiök naath ci cɛ nyal i̱ ci ben ni ku cop. Cɛ nyal ɛ cia ŋuaŋ kɛ li̱epdɛ i̱ naan niɛn ɛ ciɛ ku cop ɛn temɛ jɛnɛn. Ciɛ cua clear kɛ kɛn diaal ɛ ɣöö yes a jɛn gua̱a̱th ɛnɛ. Cukɛ yur rɔ yur jiɛc ni kɛn diaal. Cu ram cu wä kä lämbärɛ min derɛ kulɛ jak kä dɔp. Cu duɔr yu tuɔɔk kä lämbärɛ nyiee di da̱a̱n dhieec tin dɔaar. Cukɛ dɔp cu lo̱k. Amäni ɣöö yuk kɛ yo̱o̱ cop kä puɔ̱ny kɛ ɣöö jiök nyiti. Ɛ duɔ̱ɔ̱r capdɛ lɛl yɛn ɛ di̱n tämɛ mɛ li̱w lämbärä kɔmɛ kä dɔp nyinkun. Ca yɛ jɛ bia ku pa̱a̱r ta̱a̱tɛ ni dee yɛ lɛ wä gua̱a̱k ko̱kä dee yɛn duɔ̱ɔ̱p nan dee yɛ rɔ jek liɛth kɛ dee yɛn wä go̱r. Wanɛ mɔ mɛ kɛn wä kɛ gua̱a̱k ko̱kä cu nyiti da̱a̱n dhieec cukɛ cu wä duëël kɛ cä nyaal. A lo̱k ɣöö cu ya̱ tɛth lɔaac in di̱i̱t kɛ nyiti ti ri muɔk luny jɔk cikɛ ben do̱ŋ ɣöö lem ni jɛ kɔ. Ala ciɛɛt mi nööŋ jɛ kɛ jɛ mɛ. Ɛ ɣöö jɛn a ciɛɛt mi nyuuth kɔn ɣöö di̱t before ɛ kän Messiah ɛ kän ni ben. Bi na cop kä stage mi ba clear kä nɛy diaal la ji̱ ŋäthä ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ jɛn gua̱a̱th ben ni Messiah. Ba very clear kä kɛn diaal. Whether ɛ ji̱ raan ŋäthä mi duer duer wen kiɛ ji̱ raan ŋäthä mi com rɔn wen, ba clear kä kɔn diaal ɣöö ya exactly cɛ kuay in guut. Especially gua̱a̱th ɛ ba lat thi̱n ɔ ɣöö i̱ kuat ti naath moc ni kɛ nhiam ka naath. Thil ram bi lɛ ŋot tëëkɛ diw bi yo̱ŋ ŋa̱cni jɛ ɣöö okay. Ci ku ben ni ɛn ben Messiah kɔn ɛn thuɔ̱k riŋ ɛn da̱a̱m bärɔw ɛ ti̱i̱n ta̱a̱. Ku ben ku yo̱ wä naar rɛy kuäärä. So at that point bi raan ɛ go̱r ɣöö kuɛɛr rɔɔdɛ com ɛlɔ̱ŋ. Kä kɔn in kɔn in la ji̱ ŋäthä. Nɛy ti kɔn in ca rɔ rial kä ni wän. Ci guanan wee buɔ̱m luäŋɛ dee bi dɔp rɛydun ci ni kɛ cieŋ mi buɔy lɛpdɛ. Bia i̱ wä raar yuɔɔr rɔ yɛ kɛ kual mi tuk. So bɛ tekɛ mi te rɛydiɛn mi bi pɛt. Ɛn ɛ te rɛydiɛn ɔ ɛn jɛ nɛ laar ruac Kuɔth ɛ ɣöö inɛ mɛ ɛ biɛl mi nyuuth ɣöö kɛ yɛn nɛ Kuɔth kɛ cäŋ luel. Ala ɣöö mi ci wee lɛ biɛ kä Ephesus. Kä tin kɔn tin biɛl tin nyuuth yɛ ɣöö ɛ ji̱n i̱ ji̱ raan Kuɔth kɛ thuɔ̱k. Ci rɔmɔ nɛn yɛn cuŋ lämbärä nɔmɔ. Cuŋ lämbärä mɛ te kui̱ cueecdɛ gua̱a̱mɛ. Ɛ jɛn duel Kuɔth. Liɛth in dɔp rɛydɛ ɛ Yiëë Kuɔth. Gua̱a̱th ɛmɛ mi ci wä kä Ephesus cio̱o̱k kä 4. Kuɛ la bäth 29. Cɛ wee a thil ruac mi jiääk mi bä raar thokdun kä latdä ni mi gɔaa mi luäk ni naath kä ŋuni mi go̱o̱rkɛ. Kɛ ɣöö mɔ bia lar bɛ mi gɔaa lät kä nɛy tɔ bi jɛ liŋ tɔ. Kä cuarɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa ɛn rɛl rɔ lɔcdɛ jakä jiɛth kɛ ɣöö jɛn Yiëë ɛ biɛl mi nyuuth ɣöö kɛ yɛn nɛ Kuɔth kɛ cäŋ luel. A jɛn min nyuuth ɣöö ɛ ji̱ raan Kuɔth kɛ cäŋ luel ɛ Yiëë Kuɔth. Yiëë Kuɔth cieŋɛ rɛy raam mi gɔaa mi ci ti jiäk cikɛ lɛk. A jɛn ca wee cuarɛ Yiëë Kuɔth rɛl rɔɔdɛ cuarɛ lɔcdɛ jakä jiɛth. A jɛn Yiëë Kuɔth in ëë ji̱ Mɛthia kɔn com kɛ cäätdɛ latdɛ ɣöö tëë ciek jɔkä mi la bä ben gööcni ciaŋ. Kuecɛ lɛ lat kɛ ɣöö dee nɛ Kuɔth dee ka pal kɛ ni ciaŋ dee Kuoth läŋ ɣöö käm ni kɔ yiëëdu. Deri a pal ji̱n deri Kuoth läŋ i̱ gua̱a̱r käm ni yiëëdu. Kɛ ɣöö Yiëë Kuɔth mi thilɛ jɛ rɛydu. Ca ji̱ bi ŋic kɛ cäŋ luel. Ɛn buɔ̱m luäŋädɛ mi latdɛ bi buɔ̱m luäŋädɛ bi dap rɛydun cien kɛ cäŋ buɔy lapdɛ. Ɛ jɛn Yiëë Gua̱ndan. So ɛn gua̱a̱th ɛmɛ nyuɔ̱th kɔn ɣöö tëëkɛ nɛy ti cikɛ Yiëë Gua̱ndan cikɛ ni bi go̱r. At this point bikɛ dup diaal in kɔn in jek naari Yiëë Kuɔth kɛ jɛ bi kɛn kɛ ignore. Ɛmɛn ɣöö ci na cop kä ɣöö ya ci ben cua nyal cɛ kua thuɔk puc. Cɛ nyal i̱ bëëkɛ. By the time kukɛ lɛ wä pär nhial kä ɣöö okay. Mi cɛ kua ɣɔw mi guut puc. Ɛŋu bä kulɛ lɛ lɔn tämɛ ma wa̱a̱ tëëkɛ ma kuna lɛ move ɔ. Ɛn gua̱a̱ ɛmɔ bɛ you are too late kɛ ɣöö ca luak te ro̱o̱l nhial ca gäk. Tëëkɛ bok mi go̱o̱rä bä tiɛm kɔn kä Malaki, ɛ Malaki cio̱o̱k kä 4. Malaki cio̱o̱k kä 4. Ni wi̱c cio̱o̱k ɛ cɛ lar ni. Kä cu Kuoth Nhial ala ruëëc ɣɔaa wee nɛnɛ ci cäŋ ben, cäŋ ba nɛy diaal tin ji̱ liakä kɛnɛ tin la̱t kɛ jiäk waŋ cänikɛ ta̱ŋ ben. Ɛn cäŋ ɛmɔ bikɛ pɛt ɛ bɛ thil kɛl mi bi duɔth kä kɛ. Kä yɛn tin luɔth kɛ ciötdä bi buɔ̱m luäŋädä lɛp cänikɛ cäŋ mi buɔy lɛpdɛ. Bia wä raar yuɔɔr rɔ cänikɛ kual mi tuk. Bia nɛy tin ji̱ dueeri dɔny kä piny kɛ ɣöö bikɛ cänikɛ ŋɛth piny ciöknikun kɛ cäŋ bä lätni ti̱ti̱. Ruac nɛn Kuoth Nhial ala ruëëc ɣɔaa. Kä tiɛtdɛ ŋuɔ̱t jäŋädä ni Muthɛ. Lueek tëë ci la̱r jɛ wi̱i̱ pa̱a̱m Thinai kɛ kui̱ ji̱ Israel diaal. Gua̱a̱th ɛmɛ gua̱ndan latdɛ ni ta̱a̱ mi ben kɛ guut ɣɔaa. Ruac ɛmɛ kɛnɛ ruac in kuɛn kɔn ɛ jɛl ɛ kɛɛl. Ɛ jɛn ruac ɛ lat kɛ mi naan i̱ bi naath ben maath kɛ thäk waŋ lɔaac Kuɔth kiɛ bi naath waŋ kɛ mac. Kɛ ɣöö ca lar mi naan ɣöö nɛy di pal kɛ ley kɛn ɛ cätdɛ kä te biɛl ɛ nhiam ka̱n niɛn. Ɛ bi tol mac waŋ kä wä nhial amäni cäŋ kɛl bɛ thil luaŋ kä nɛy ti pal kɛ ley kɛn cätdi. Gua̱a̱th ɛmɛ ca kɔn jiök kä Mɛlɛki ɣöö gua̱a̱th ɛnan in bi mac in waŋ ŋa̱a̱th bɛ ben. Nɛy tin kɔn ti luɔ̱th kɛ gua̱ndan. Buɔ̱m luäŋɛ gua̱ndan in cieŋ rɛydiɛn. Ɛ jɛn bi lɛpɔ. Ɛ jɛn bi dɔpɔ. Tëëmɛ ca kɔn wä nyɔk ɛ tim ɣöö tiɛtdɛ ŋuɔ̱t jäŋädɛ ni Muthɛ. Luëë tëë cä la̱t ji̱ wi̱i̱ pa̱a̱m Thinai. Luëë gua̱ndan kɛ kɛn tekɛ cäŋ lɔ̱ŋä. Mi ku kɔn ɛ lɛ tim täämɛ. Alɛ ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ wä kɔn kä guut ɣɔaa. Kä ca kɔn jiök kä kɛn nɛy ti kɔn ɛ ka̱m kɛ warning ɛ kɛ nɛy tin ka̱p kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth kä ŋääth Yathua. Nɛy tin ka̱p kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth, ka̱p kɛ ni ŋuɔ̱t ëë ci Kuoth kɛ lat wi̱i̱ pa̱a̱m Thinai tëë cɛ lat Muthɛ. Kɛn ŋuɔ̱t ëë cɛ lat Muthɛ wi̱i̱ pa̱a̱m Thinai kɛn te rɛydiɛn kɛ cäŋ lɔ̱ŋ ɛmɛ. Ɛn täämɛ ca kɔn jiök gua̱a̱th i̱ wa rik da̱ŋ bärɔw mi wa kä wä wuɔ̱ɔ̱c luakä te ro̱o̱l nhial bɛ tool. Kä ca bi lɛp amäni mi ci rik da̱ŋ bärɔw cikɛ thuɔ̱k. Kä rik da̱ŋ bärɔw mi wäkɛ wä thuɔ̱k. Luakä te ro̱o̱l nhial ba lɛp walɛ ca bi lɛp kä mi wa wä lɛp ɛŋu bi tuɔɔk. Dee kɔn kuën wä jɛ kä Nyuuth cio̱kä 11. Nyuuth cio̱kä 11. Banɛ ku kuɛn ni kaaŋ in bärɔwdiɛn mi ku la thak in bärɔwdiɛn. Lɔ bi kɔn wee kɛ ben jɔk iyɔ kä ni kä tukdiɛn ni kä thak in nhiam kɛ ɣöö kɛ thak waŋ in lɔaac Kuɔth kɛn da̱ŋ bärɔw. Kä kɛn kuakɛ introduce kɛ kaaŋ ni da̱ŋ bärɔw. Ala kaaŋ in bärɔwdiɛn mi ku la thak in bärɔwdiɛn mi ku thak in bärɔwdiɛn kiɛ riɛk in bärɔwdiɛn lɛ introduce. Tëëkɛ ruac mi latdɛ kä ruac latdɛ mɔ jɛn go̱o̱r mɔ bä connect kɛn mɛ pay kɔn ɛ kuɛn kä Mɛlɛki. Ca thany kaaŋ bärɔwdiɛn ni Nyuuth cio̱kä 11 kuɛ la bäth 15. Kä cu jääk nhial in bärɔwdiɛn ka̱a̱ndɛ Kuoth. Cuɛ tekɛ jɔw mi di̱i̱t nhial mi wee ci kuäär ɣɔaa a kuäär kua̱rä ni Kuoth kɛnɛ Mɛthia-dɛ. Kä jɛn bɛ ruëc amäni cäŋ kɛl. Cu di̱t jɛn da̱rɛ wi̱cdiɛn ŋuan tin nyuur wi̱c kɔam ni kuäärädiɛn nhiam Kuɔth wuɔ̱thkiɛn yiath piny. Kä cukɛ Kuoth pal, cukɛ di̱t kɛt. I̱ la̱r kɔ ji̱ tɛ̈th lɔaac, ji̱n Kuäär ni Kuoth in leny buɔ̱mdu ti diaal. Ji̱n mi te thi̱n kä ci kɔŋ te thi̱n. Kɛ ɣöö ci buɔ̱mdu mi di̱i̱t ka̱n kä ci ruec tok. Cu do̱r ŋɛ̈ɛ̈ny kä cu waŋ lɔaacdu ben. Gua̱a̱th in ba lukni nɛy tin ci li̱w. Ci gua̱a̱th ben min bi col ni ja̱a̱ŋku ni göök. Nɛy tin ci lɛy, nɛy diaal in lo̱thkɛ ciötdu. Nɛy tin tiɛɛni kɛnɛ nɛy tin di̱t. Kä ci gua̱a̱th ben min ba däk ni nɛy tin ca ɣɔw däk. Kä cua luaak Kuɔth in te nhial lɛp. Kä cua thanduk mat ruac Kuɔth nɛn rɛy luaakdɛ. Cuɛ tekɛ yiël kɛnɛ wow mi di̱i̱t kɛ maar kɛnɛ lath piny kɛ nhial gui̱i̱ni mi di̱i̱t. Ɛ jɛn. Ala ɣöö li̱eŋ ruac ca wä no̱o̱ŋ ɛŋu? Li̱eŋ ruac ca wä no̱o̱ŋ ɛ ka̱n. Kä ca wä niɛk ɛ rɔ̱ kɛ li̱eŋ bi liɛŋ kɛ yɛ. Ala ka̱ŋ in bärɔwdiɛn mi latdɛ. Latdɛ ni announcement. Latdɛ ni läär. Läär mi lar kɛ ni ɣöö ci kuäär ɣɔaa, ci kuäär wec muɔ̱ɔ̱n cɛ pɛn tetdä Kuɔth kɛnɛ raandɛ min cɛ mɛk. Kɛnɛ Mɛthia-dɛ. Kä jɛn ni bɛ ruëc amäni cäŋ kɛl. Ala kɔl a kɔn a pal gua̱a̱r mat nhial lɔ a ciötdu luɔ̱thkɛ a kuääru jɛ bëë ba ruacdu bɛ lat piny. Ciɛ kɛ mɔ lat kɛ jɛ nhial. Ala pal mɔ ka̱n ni loc kuäär Kuɔth kenɛ ni ben. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi na ŋot thiec kɛ a kuääru bëë, a kuääru bëë, a kuääru bëë. Cieŋ wä kuäär ɛ wee wä ben. Cɛ ram bi rɔ nyɔk pal inɔ. Thy kingdom come, thy will be done in earth as it is in heaven. Ala kingdom Kuɔth kenɛ ni ben. Kingdom Kuɔth ɛ jɛn kua thuk kɛ lɛ lat. Kɛ ɣöö ca wee ŋot ɛ ken guut ɣɔaa ni ben ba thuk kuäärä Kuɔth ti gɔw ti ti kɔn wä lat kɛ kui̱ ni röl diaal kɛ kɔrɛ bi guut ɣɔaa bɛ cop ben. Ɛn täämɛ jɛn guut ɣɔaa ni ci ben nhiamdan ni ci kɔn ku cop thi̱n täämɛ. Ɛn thuk kuäärä Kuɔth. Jäl kɛ kɛ läär mi lat ɣöö riet rɔ dueer ikun luɔth ɛ Kuoth. Ɛ ɣöö luɔth ɛ Kuoth ɛ ɣöö ka̱pɛ lueekɛ. Tin cɛ lueek ni kɔn ŋuɔ̱tkɛ ti cɛ ka̱m kɔn ka̱pɛ kɛ. Täämɛ wanɛ mɛ ca kɔn jiök mi wa ka̱a̱ŋ bä kɛliɛn bärɔwdiɛn mi wa jɛ wä Kuoth. Ba läär mɛ thop ɣöö ci ruec wec muɔ̱ɔ̱n cɛ pɛn tetdä Kuɔth. Ci ri mɛ cia liŋ ɛ ɣöö di̱t jɛn da̱a̱r wi̱cdiɛn ŋuan ti nhiam kɔam kuäärä Kuɔth. Bikɛ Kuoth la tɛth lɔaac ca wä di̱t bi kɛn ɛ kɛt jɛn ɛn. Lar kɛnɛ lar kɛ ji̱ tɛth lɔaac ji̱n kuäär ni Kuoth in leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Ji̱n mi te thi̱n kä ji̱ kɔŋ te thi̱n kä bi lɛni te thi̱n. Kɛ ɣöö ji̱n ci buɔ̱mdu mi di̱i̱t ka̱n kä ci ruecdu tok. Alo lar kɛ Kuoth tɛth lɔaac kɛ ɣöö cɛ ruecdɛ cɛ tok. Cu do̱r ŋɛ̈ɛ̈ny cu waŋ lɔaacdu ben. Alo määtdä. Nɛmɛ gɔaa ɣöö biɛ jakä nyuur rɛydu. Ɛn ruec Kuɔth gua̱a̱th in ba tok thi̱n tuɔk jɛ kɛ time dan. Tuɔk jɛ kɛ time dan in rat kɔn ɛmɛ ɣöö wä naath kɛ wä kä ɣöö bi na cop ɣöö kɔk ŋɔak ca duɔ̱ɔ̱p bi kɔk ca duɔ̱ɔ̱p bi kɔk. Ɛ jɛn time dan ɛmɛ. So bɛ kula tɛth lɔaac mi ni̱n di kä ram mi cup ti ri rɛydɛ. Kä ci rɔɔdɛ rialikä. Kɛ ɣöö cup kä lɔcdu kin rɔ rialikä thilɛ use. Use dɛ ni ɣöö ji̱n bi rɔ rialikä. Bi rɔ rialikä ɣöö bi gua̱nan bi ɛ läŋ ɛ bum kɛ ɣöö bɛ ji̱ ka̱m yiëëdɛ. Mi te yiëëdɛ kɛ ji̱ mäni lueekä bä bikɛ cu luɔ̱th. Kɛ ɣöö lueekä ti kualɛ guic ciekɛ ti thiak thiak. Thiak kɛ kɛ ɣöö mi cieŋ kɔn kɛ ciaŋ riäŋ. Kɛ ɣöö ciaŋ riäŋ cä rɔɔdɛ käm nyin yiëëkä. Ɛ jɛn ca yɛ lar wanɛ mɛ ɣöö ɛn gua̱a̱th ɛnan mi wen ɛ kuäär Kuɔth ɛ gua̱a̱th mi bi döör bikɛ kɔn ŋɛ̈ɛ̈ny kɛ jɛ. Cu döör ŋɛ̈ɛ̈ny kä cu waŋ lɔaacdu ben. Ɛ ŋɛ̈ɛ̈ny dööri ɛ jɛn kulɛ tekɛ ɣöö tëëkɛ duŋ malä mi la̱t kɛ mɔ gua̱a̱th ba wee mal kɛnɛ thirikä. Peace and safety. Peace and safety jɛn peace nɛn yɛn ɛmɛ thany kɛ mɛ. Peace ɛmɛ thany kɛ mɛ. Dɔ̱ŋ, let me try to get to this video. Ɛn jɛn bɛ pat na thikiɛn kɛ jɛm. President Trump and world leaders. Jɛn galam de tɛ ɣɛt ɣɛt de. Mɛ lɛt mɛ ka yɛ mɛ mal. Mɛ mal mɛ ɛ mal ki Jerusalem. And let's call it eternal peace in the Middle East. My plan calls for the creation of a new international oversight body, the Board of Peace, we call it, the Board of Peace, sort of a beautiful name, the Board of Peace, which will be headed not at my request, believe me, I'm very busy, but we have to make sure this works. The leaders of the Arab world and Israel and everybody involved asked me to do this, so it'll be headed by a gentleman known as President Donald J. Trump of the United States. That's what I want this Prime Minister. Right. Canɛ mɛr cuɔ̱ŋ gua̱a̱ mɔ. Puɔ̱ny ɛ ɣöö di̱t. Puɔ̱ny ɛ ɣöö ca jɛ lar gua̱a̱th ɛmɛ, gua̱a̱th wä na rɔ pur mal kɛnɛ thirikä. Bi riɛk bɛ cop bɛn. Ala mal ɛmɛ ca tha̱a̱nyɛ. Ka̱n ni implement. Implementation dɛ cɛ rɔɔdɛ bi luäŋ kɛ ɣöö ɛ mal ɛ lat kɛ mɛ, ɛ mal mi lat ɣöö bi Palestine bɛ raar la wec. Ba Jerusalem ba daak. Something mi lat kuäär Israel ɛ yɛ bi tuɔɔk. Okay? Kä nɛmɛ kɛɛliw ɛ lɛr kä kɔn. Ɛ lɛr kä ji̱ raan ŋäthä. Ɛ ɣöö mɛ lat kɛ mɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱nä guutdɛ ɛ jɛn guut ɣɔaa. So kɛ kui̱du mi ci gua̱nan waŋdu lɛp. Min di̱t lat ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö ji̱n bia ram mi gɔaa. Kɛ ɣöö ruac Kuɔth cɔl ni kɔn kɛ ɣöö rial a rɔɔdun kɛ la nɛy ti gɔw. Ram mi gɔaa a ram mi luth Kuoth. A ram mi luth luëë gua̱ndan. A ram mi ci ti jiɛk cɛ kɛ la̱t. Ɛ jɛ la ram mi gɔaa mɔ. Cɛ ram mi dee mi gɔaa baaŋ ɛ ci Kuoth cɛ ji̱ luth. So täämɛ nɛmɛ ɛ lɛr kä kɔn kɛ gua̱a̱th in ba ka̱a̱ŋ in bä rɔɔdiɛn ba Kuoth. Ɛ jɛn gua̱a̱th in ba lar i̱ ci ruec wec muɔ̱ɔ̱n cɛ pɛn tetdä Kuoth kɛnɛ raandɛ min cɛ mɛk. Ɛ jɛn. Tëëkɛ puɔ̱ny mi kuäl go̱r ɛlɔ̱ŋ kɛn ciöök ɛmɛni. Kɛn Nyuuth ciöök 11 ɛmɛ, verse 19. Ca wee cua luaak Kuɔth in te nhial lɛp, kä cua thanduk mat ruac Kuɔth nɛn rɛy lɔaadɛ. Cuɛ cu tekɛ yiël kɛnɛ wuɔw kɛ nhial gui̱ni mi di̱i̱t. Gɔaa, ɛla puɔ̱ny wanɛ mɛ ɣöö gua̱a̱th in wa ka̱a̱ŋ in bä rɔwdiɛn mi wa jɛ wä Kuoth. Ba luaak ba lɛp. Ɛ gua̱a̱th in lɛp kɛ luaak ɔ, ca wä mi ba nɛn rɛy luaak. Ɛ thanduk mat ruac. Significance thanduk mat ruac ɛŋu? Ɛ ɣöö thanduk mat ruac ɛ jɛn gua̱a̱th in te luëë gua̱a̱thdan tekɛ thi̱n. Mi tim yɛn ɛmɛ naan cɛ wee di̱t i̱ tiɛmɛ ŋuɔ̱t jäŋädɛ ni Muthɛ luëëk tëë cä la̱t jɛ wi̱i̱ pa̱a̱m Thinai. Luëëk tëë cä la̱t jɛ wi̱i̱ pa̱a̱m Thinai i̱ tiɛtdɛ kɛ. So wänɛ mɛ ca kɔn jiök gua̱a̱th in wa rik da̱ŋ bärɔw wä wuɔ̱ɔ̱c. Luakä te ro̱l nhial bɛ to̱o̱l. Thil ram bi wä rɛc mi dee kɔc lɔaac Kuɔth dee thiec. But mi wa luaak wä lɛp kɛ kɔr kä mi ci rik da̱ŋ bärɔw cikɛ thɔk. Mi nhiam mi ba nɛn rɛy luaak ɛ thanduk mat ruac. Ɛ luëëk. Ɛŋu nɛn kɛn luëëk ɔ? Ɛ ɣöö kɛn luëëk ɛ ji̱n duundiɛn ɛn ɛ ku waŋ lɔaac Kuɔth ɛ nööŋ ɔ. Kɛ ɣöö mi ci wä kä Isaiah, cio̱k kä 64. Isaiah cio̱k 64. Dee kɔn yuk ka̱n kä verse 1, wä kä verse 6. Cɛ wee bi Kuoth Nhial piny luk, ɛ jɛ luk inan in ca lar luɔ̱ɔ̱ku ca kɛ nyuɔ̱th, kä te kual a no̱o̱ŋ ala rik da̱ŋ bärɔw. Nɛnɛ bi Kuoth Nhial piny luk bɛ jɛ jakä day bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n däk bɛ ji̱ kɛ däk kä dɔɔr bɛ cua duŋ nath diaal bɛ cua da̱k nath kɛ da̱k bo̱o̱th pal. Ala nɛy ni bo̱o̱th kɛ nath pal. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ba da̱k kuany wutdä kä ba da̱k kua̱rä, ba da̱k kuany ciek kä ba da̱k kua̱rä, ba da̱k raam kɔk duɔ̱ɔ̱r kä ba da̱k raam kɔk jɛ. Ba da̱k raam thöp ŋual kä ba da̱k raam thöp kɛ ŋual, ba da̱k raam go̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r kä ba da̱k raam ka̱m kɛ duɔ̱ɔ̱r. Bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n da̱k ni kɛɛliw bɛ te ni baaŋ ala day ɛ Kuoth Nhial la ruac ɛmɔ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n päärɛ a cɛ rɔɔl, ɣɔw kɛɛliw cɛ thil lua̱ŋ a cɛ rɔɔl, pua̱a̱r kɛnɛ piny cikɛ thil buɔ̱m. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca ji̱ ya̱r ji̱kɛ kɛ ɣöö ken kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth luɔ̱th. Cikɛ cieŋ kɛ päl, cikɛ ma ruac in do̱raar töl. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi biit piny däk kä bi ji̱ kɛ cuuc kɛ rikiɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n waaŋ a bi duɔth ni ti tɔt. Bi ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n waaŋ a bi duɔth ni ti tɔt. Nɛmɛ jɛ ruac ɛ kuɛn kɔn ɛmɛ nan. I̱ cäŋ Kuɔth Nhial i̱ cɛ thia̱k cäŋ ba ji̱ liak i̱ bakɛ waŋ cɛn kɛ taŋ i̱ cɛ ben. Cäŋ ɛmɔ bikɛ waaŋ i̱ bikɛ cɛn kɛ ŋɛth piny cuŋnikun. Kä yɛn i̱ ti luɔth kɛ ɣä. Tiɛt in ŋuɔ̱t jäŋ in ti ni Muthɛ lueek tëë cɛ lat jɛ. A jɛ lat kɛ wanɛ mɛ Isaiah mɛ. Isaiah jiök ɛ kɔn ɛ ɣöö Kuoth Nhial cɛ lat ɛ ɣöö bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n däk. Dak ya ben ɛ da̱ŋ mi lot ni nɛy diaal. Lot ɛ ram mi bo̱o̱th kɛ pal kä lot ɛ mi bo̱o̱th pal ɛ mi bo̱o̱th na pal. Cɛ cu lat min ba däk ni naath ɛ ɣöö ca ŋuɔ̱t Kuɔth ca kɛ lo̱k. Ca kɛ wä lo̱k amäni ma ruacdɛ min do̱raar. Kä Baibol ma ruac in do̱raar ɛ cäŋ lɔ̱ŋä. Kɛ ɣöö rɛy tëëk mi rɛwdɛ ba cäŋ lɔ̱ŋä ba wä tit. Cɔɔl Kuoth ɛ ma ruac mi do̱raar. Kɛ ɣöö rɛy tëëk mi rɛwdɛ thil ram ba wä ŋi̱eec i̱ cu kuël. Kɛ ɣöö rɛy Jerusalem mi ba nööŋ piny nhial thilɛ kuëël ti bi cak cop rɛydɛ ti dee gul ɣä nyɔŋni kɛ kɛ luäk i̱ cu kuël. Min ba wä latdä kɛn in bi wä do̱raar ɛ ɣöö bikɛ wä ŋot tiɛt kɛ cäŋ lɔ̱ŋä. Bi na wä ŋot wä na nhiam gua̱nda. Ɛ jɛn. So gua̱a̱th ɛmɛ kän bo̱o̱th pal ri bo̱o̱th kɛ naath pal kä ca na lät duŋ cäŋ lɔ̱ŋä kä ca na lät nyin lueekni ti̱ti̱. Kɛ kɛn in lat kɛ ɛ da̱kdiɛn kä ɛ da̱k nɛɛni te liŋ ruacdiɛn ɔ. So ɛn ɛmɛ ɛ jɛn reason in lat kɛ jɛ ba sanduk mat ruac ba lɛp. Mi näk naath ɛŋu ɛ ɣöö ca lueek Kuɔth ca kɛ lo̱k. Tëëkɛ riet mi ca lar gua̱a̱th ɛmɛ kä Isaiah cio̱k 2 wala cio̱k bäth 17. Isaiah cio̱k 2 bäth 17 te puɔ̱ny mi go̱o̱rä dee nyuɔ̱th thi̱n. Cɛ lar inɛ ba liak na nööŋ ni piny kä ba liak raam a kärɔ kap ni piny ɛn ni Kuoth Nhial kärɔ ba liak ɣɔn cäŋ ɛmɔ. Bɛ thil kuth jiɛn wɛɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ rɔ rɛy kɔak ni pa̱a̱m kɛnɛ rɛy kɔak ni pieny kɛ kui̱ gaak Kuɔth Nhial kɛnɛ buay ruecdɛ. Mi wëë rɔ wä jiɛc kɛ ɣöö bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n jakä dual. Ɛn cäŋ ɛmɔ bi naath kuthkiɛn ni ca tɛth kɛ ciek in bo̱o̱r kɛnɛ daap tin pal kɛn kɛ bikɛ kɛ yo̱o̱r li̱k li̱kni kɛnɛ ŋa̱p rɔ Kuɔthɔni. Mi wä Kuoth wi̱c muɔ̱ɔ̱n wä jakä dual bi naath rɔ wä tɛ̱̈ɛ̱̈ rɛy kɔakni kɛnɛ rɛy puɔl pieny kɛ gaak Kuɔth Nhial kɛnɛ buay ruecdɛ. Mi ci wä kä bäth in kɛl yɛn kän Isaiah nɛmɛ ci wä kä 2 mɛ bäth 1 wä kä bäth 4. Cɛ wee nɛmɛ nyuuth ëë ci Icaya gat Amoth ɛ nɛn kɛ kui̱ Juda kɛnɛ Jerusalem. Kɛ ni̱n tia̱a̱ bi ben i̱ bi päm ëë ca luaak Kuɔth Nhial täth thi̱n bi bäär ni jɛn kɛ päm diaal. Kɛ bi do̱r diaal rɔ duɔl thi̱n. Bi nɛy ti ŋuan ben bikɛ wee bia wanɛ wi̱i̱ pa̱a̱m Kuɔth Nhial. Wanɛ luaak Kuɔth ji̱ Israel dɔ̱ŋ bɛ kɔn nyuɔ̱ɔ̱th kɛ duɔ̱p kɛ banɛ jal thi̱n. Kɛ ɣöö bi ŋuɔ̱t ben kä Dhayɔn kä ba ruacdɛ lat kä Jerusalem. Bɛ kam dööri ti ŋuan luk. Bɛ kam nɛɛni ti ŋuan lat. Bikɛ thɛpnikiɛn täth ala puɔ̱ri. Bikɛ munikiɛn täth ni car caari. Bɛ thil do̱r mi nyieeny kɛ do̱r in dɔ̱ŋ. Bikɛ ko̱r cu kui̱c. Ala ko̱r ba kui̱c kɛ cäŋ yi kumɛ Kuɔth. Cɛ kulɛ ben. Cäŋ ci Kuoth kulɛ ben kɛ nɛy ti lat kɛ ti ba rɔ cuɔt rɛy kɔakni piny ti. Bikɛ ben raar rɛy kɔakni ti ca rɔ tɔ̱w thi̱n. Raar nath ti ca rɔ tɔ̱w tɔ kɛ kɛ nɛy ti kual la ti ɣöö bikɛ wä kɔnä mi ci Kuoth cɛ ku ben na kuanɛ wä bɛ kɔn ku nyuɔ̱ɔ̱th kɛ duɔ̱pkɛ. Ala ɣöö ni wen kui̱c kɛn duɔ̱p Kuɔth. Kui̱c kɛn duɔ̱p Kuɔth kɛ ɣöö kɛn kɛn ŋuɔ̱t kɛ go̱o̱r kɛ gua̱a̱rdiɛn. Ɛn täämɛ mɛ ruac kɔnɛ nɛy ti kɔn ca ŋuɔ̱t Kuɔth ca kɛ ŋa̱c. Nɛy ti kɔn tiɛt kɛ cäŋ lɔ̱ŋädɛ tin tiɛt kɛ lueekɛ. Cikɛ rɔ bi tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛ cäŋ inan ɣöö gua̱nan wä jɔɔc. Bikɛ lor kuäär kɛ täth lɔaac kɛ kɛn nɛy ni wä kiɛni kɛ nhiam kɔam kuäärä. Nɛy ti wa̱a̱rä tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛ nɛy ti kuec kɛ lueekɛ. Kɛ nɛy ni kualɛ näk. Ɣaarkiɛn ti ci kään tɔ. Bikɛ kulɛ wee Ɛn täämɛ muc ɛ duŋ lueekni mɛ nak kɛ kɔn. Kä kuanɛ wä banɛ lueek kɛ kuäär go̱r bɛ kɔn guɔ nyuɔ̱ɔ̱th kɛ ta̱a̱ lueekni kɛ. A kä ɣöö bi na wä nyɔk ɛ tekɛ run ti ki̱th kɛl. Ti ba gɔɔy ruec ɛ Kuɔth ba wä nɛn. Kɛn duɔth naath in ca rɔ tɛɛr i̱ kɔaŋni piny. Thaakdan wëë kɛ wä kä kɛn rik da̱ŋ bärɔw ka̱n kɛnɛ kuɛn. Ɛn täämɛ banɛ ruac jɔɔr rik ɛmɛ bärɔwdiɛn ba yo̱ tok ni kä riɛk ɛ thɔɔkdiɛn kualɛ wä kɛ wä jɔk. Riɛk ɛ thɔɔkdiɛn ɛn in ci kɔn ɛ kuɛn ɛ ɣöö bɛ tekɛ nhial gui̱i̱ni mi di̱i̱t. Mi ci wä kä Nyuuth cio̱k 16, bäth 17. Nyuuth cio̱k 16 bäth 17. Cɛ lar i̱, cu jääk nhial in bärɔwdiɛn min te rɛy thaat ɛ wuɔc rɛy jɔm. Kä cu jɔw mi di̱i̱t bɛ raar luaak Kuɔth. Bi kɔam kuäärä wëë i̱ ca jɛ la̱t. Cuɛ tekɛ yiël kɛnɛ wow mi di̱i̱t kɛ maar nhial kɛnɛ lath piny mi di̱i̱t. Mi kɛn kɔŋ te thi̱n ni mëë ku do̱o̱, ni mëë ku naath te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cu lath piny cu di̱t inɔ. Cu wec in di̱i̱t rɔ da̱a̱k kɛ diɔ̱ɔ̱k kä cu wi̱i̱ dööri tith. Cu Kuoth Babilɔn in di̱i̱t tim kä cuɛ jɛ jakä mäthɛ kɛ kɔaŋ waŋä lɔaac Kuɔth in te rɛy lir ɛ ŋɛɛnyädɛ. Kä cu dhɔli diaal rɔ bar cuɛ thil pääm ti dee jek. Kä cuɛ tekɛ nhial gui̱i̱ni ti di̱t ti cä thiakdiɛn kɛ kilogram ni ti 50. Cukɛ pen ŋä naath amäni mëë wakɛ Kuoth kueth. Kɛ kui̱ riɛk nhial gui̱i̱ni kɛ ɣöö ɛ riɛk gui̱i̱ni mi jiääk. Nɛmɛ ɛ jɛ riɛk in jɔakdiɛn. Kä rik da̱ŋ bärɔw tin ba wuɔc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n min kula conclusion ruac. Nɛmɛ mɛ lat kɛ jɛ kɔnɛ kiɛ mɛ gɔ̱a̱r kɛ jɛ piny. Gɔ̱a̱r kɛ jɛ piny kä ɣöö banɛ ŋa̱c ɣöö ɛn Kuoth in tekɛ nhök in di̱i̱t jɛn bä tëëkɛ gak. Tëëkɛ gak. Tëëkɛ gua̱a̱th ɣöö bɛ lɔcdɛ pal piny, but cɛ bi pal piny forever. Tëëkɛ gua̱a̱th mi bɛ gak kɛ ni diaal ca jɔwdɛ luth. Rɛy gakdɛ ɛ ji̱n canɛ liŋ ɛ ɣöö bɛ na moc kɛ nhial gui̱i̱ni. Nɛmɛ jɛn conclusion riŋni da̱ŋ bärɔw. Ɛ ɣöö bikɛ wä guut kɛ nhial gui̱i̱ni mi cuɛr ni nhial lɔmɔ mɔ ku kɔn la gui̱i̱ni nhial yiël lɔmɔ. Ɛ ti lic. Bɛ cuar wi̱i̱dan ɛ banɛ nɛn dɛm. But ɛ gua̱a̱th in cuar kɛ ti lic ɔ, ɛ jɛn gua̱a̱th ci gua̱nan ɛ lar di bia nɛɛkä, bia wi̱i̱ a duël ikun. Nɛy tin kɔn ɛ la nɛɛk Kuɔth. Cikɛ jiɛɛn already wäkɛ rɛy wec in gɔ̱a̱rɛ rɔɔdɛ. Wäkɛ rom kɛ kuäär jɔm. Ɛ jɛn. Nɛmɛ ɛ jɛ riɛk in bärɔwdiɛn. Bi kɔn wä kä riɛk in bäkɛliɛn. Riɛk in bäkɛliɛn ɛŋu lat kɛ thi̱n ɔ? Riɛk in bäkɛliɛn bi rɔɔdɛ kɔn lat ɛ kä nani cop kä riɛk in bärɔwdiɛn. Mi ci wä kä Nyuuth cio̱k 16. Kuɛ la bäth 12 a wä kä 16. Ca wä cu jääk nhial in bäkɛliɛn min te rɛy thaat ɛ wuɔc kiir Euphrates in di̱i̱t. Kä cuɛ do̱n kɛ wä ba duɔ̱ɔ̱p rialikä kɛ kui̱ kua̱ri tin bi kɛ käny ca̱ŋ. Kä cua yiëë da̱ŋ diɔ̱k ti jiäk ti ce̱tkɛ guëëk nɛn bäkɛ raar thok nya̱a̱ŋ in di̱i̱t kɛnɛ thok lɛ̈ɛ̈k kɛ thok go̱o̱k ɛmɛ gua̱n kacä. Kɛn yiëë ti jiäk ti lat kɛ nyuuth ni ga̱a̱c kɛ naath kä räth kɛn kä kua̱r wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ɣöö bakɛ dol kɛ kui̱ köör kɛ cäŋ Kuɔth in leny buɔ̱mdɛ ti diaal in di̱i̱t. Nɛnɛ ɣän ba ce̱tkɛ kuëël puɔth a kɛ ram mi te ji̱nä mi yo̱o̱ bi̱i̱dɛ kɛ ɣöö cɛ bi ja̱l Juda bi puc kɛ naath. Kɛ cukɛ rɔ dol gua̱th mi cɔal Armagedɔn kɛ thok Ibru. Ba kä dol kɛ kui̱ köör kɛ cäŋ Kuɔth in leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Ala mal ɛmɛ mɛ ca thany. Mal ɛ la̱t kɛ mɛ bɛ wä däk piny ɛ la ko̱r mi di̱i̱t. Bɛ wä däk piny ɛ la ko̱r mi di̱i̱t mi ba Israel makä kɛn döör diaal. Ti te ti guɛc kɛ mal ɛmɛ ti rɛydiɛn. Bɛ tekɛ döör bi ben ni kui̱ känyä ca̱ŋ. Ɛ döör ɛmɛ jɛn döör in pal dragon. Ɛ jɛn kualɛ cɔl i̱ China walɛ. Ɛ döör kɛl mi pal dragon. Bɛ te thi̱n kä döör i̱ ca lat i̱ bi ben. Wä na gua̱a̱k köör. Ɛn köör ɛmɛ jɛn köör i̱ ci Mɛthia jɛ lar i̱ nɛnɛ ɣän bi ben ce̱tkɛ kuëël. Ɛ jɛn gua̱a̱th bi Mɛthia bɛ yo̱ bä rɛydɛ. So mi ruac kɔn ci ruac ni kɔn jɔk kä mi ci kɔn ɛ nɛn ɛn tämɛ. Kɛ run tëë ci wä la ya lat kɛ one day ba Jerusalem ba mak kä döör diaal. Ɛn täämɛ mi ruac kɔnɛ ca very clear ɛ cäŋ kui̱ Bible. Ca very clear ɛ ɣöö it's just a matter of time. Ɛn Israel bɛ nyieny kɛ kɛn döör diaal ɛ ti. Kɛ ɣöö ni diaal wä wi̱c caar, wä kɛ wi̱c caar wi̱i̱ni diaal. Liɛpkɛ ni ɣöö mi wee wä tekɛ leader ti bi rɔ riɛny. Ɛ bikɛ cop kä leadership position. Ba garaarɛ mɛ ca latdɛ kä UN ba implement. A dɔ̱ŋ cia nɛn ɛ ɣöö wut i̱ cɔal i̱ Mamdani. Mamdani min kula governor duŋ New York. Cɛ lat i̱ Benjamin Netanyahu cɛ bi ben kä New York, kɛ Benjamin Netanyahu a criminal, a ram mi tekɛ arrest warrant mi ca ka̱m raar kä International Criminal Court. But thilɛ authority mi deri yɛn i̱ Benjamin. Kɛ Benjamin tëë kä car mi te Trump thi̱n, kä Trump ɛ kuäär mi kulɛ te wi̱i̱ Mamdani. So nɛ mi nyuth ni kɔn ɣöö di̱t, there will come a time mi bi kɛn leader ti lo̱k kɛ Israel ti bikɛ ben nhial. Gua̱a̱th ɛ wä kɛ wä cop kä ɣöö, okay, kɔn ɛ wä rɛydɛ ɛn malɛ ya tha̱a̱ny ja̱a̱nikä. Warɛgak ɛ ya tha̱a̱ny ni kä New York i̱ bɛ tekɛ two state solution ja̱a̱nikä. So ɛn ɛmɛ kä kɔn ji̱ ŋäthä. Ciɛ mi go̱o̱r ɣöö bi kɔn lɛ guic ni jɛ ɛlɔ̱ŋ. Wi̱cdu biɛ riet kä rɔɔdu, biɛ riet kä maaru, kamädu yɛn ɛ Kuothdu. What do you need to do today? Ɛ ken kur ɛmɔ, ɛ ken ɛn rum. What do you need to do? Let me play this one video kä raan Israel mi ci ruac kɛ kui̱ kä mi lɛ rɔɔdɛ. They call We knew that this would happen. We knew that more countries will turn against Israel, the only democracy in the Middle East. That was coming. The Bible told us that the whole world will turn against Israel. And we see that this is happening right now, guys. And I call on all of you to pray. I call on all of you to pray for wisdom to your leaders, to your countrymen, to make the right decisions. And it's not so hard because we are fighting a terrorist organization, a recognized terrorist organization. We did not call Hamas terrorists. The United States, the United Nations, and other countries around the world recognize them as terrorists. And they also say it themselves. So we are doing the world a favor by fighting Hezbollah, fighting the Houthis in Yemen, fighting Hamas terrorists, because Israel is just one stop in their greater scheme of plans to conquer the world and destroy the West. So let's pray and let's unite. Let's pray for the peace of Jerusalem and stand with Israel. Again. Again. Ala ruac ala rur mɛ jɛ mɛ is very clear. Ji̱ Israel ŋäc kɛn ɛ ɣöö ci Bible ɛ lat ɛ ɣöö kɛ thaak in jak Israel ba mak ɛ do̱o̱k diaal. Mi kui̱ jɛ ken yɛ mɛ kuɛn bok mɔ. Kɛ ŋuan kɛ. Nakä jɛ ba bok kɛl ba tiɛm kɔn. Kä Zakaria. Zakaria cio̱k kä 14 ni wi̱c cio̱kä. Cɛ lar nɛ Jerusalem kɛnɛ döör. Wut mɔ yɛ kɔn jiök palɛ kɛ kui̱ malɛ Jerusalem kä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Israel. Ca wee Jerusalem kɛnɛ döör. Nɛnɛ ci cäŋ Kuɔth Nhial thia̱k kɛ ben. Gua̱a̱th in ba pɛɛc tëë ka̱n kɛ kä yɛ da̱a̱k gua̱a̱ndun. Kɛ ɣöö ɣän bä döör diaal jakä mak kɛ Jerusalem kɛ ko̱r. Kä ba wec käp, kä ba thol, kä ba män ka̱n kɛ buɔ̱m, ba tha̱a̱ŋ ji̱ wec naŋ ala pɛɛc kä bi dɔth in kɔ̱ŋ dɔth wi̱c. Kä bi Kuoth Nhial wä nyieny kɛ döör tɔ̱tɔ̱ ce̱tkɛ mëë ci ko̱r kɔn tɛr. Ɛn cäŋ ɛmɔ bɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱ pa̱a̱m Ɔlip mi lotni Jerusalem kui̱ känyä caŋ. Kä bi pa̱a̱m Ɔlip rɔ da̱a̱k kä rɛɛw, a kɛnɛ jɛ ni kui̱c känyä caŋ, a wä ni kui̱c kuɔnyä caŋ, kɛ lo̱l mi di̱i̱t. Bi kui̱c kɛl wä kui̱ caam, kä bi mi nɔŋ wä kui̱ cuëëc. Bia rɔ bar kɛ rɛy lo̱l pa̱a̱mdä kɛ ɣöö reth ɛ nɛ kɛ Athɛl. Bia rɔ bar ce̱tnikɛ mëë bar rɔ kɛ lath piny mëë Ɔthia ɛ kuäär Juda. Kä bi Kuoth Nhial Kuoth dee ben kɛɛl kɛ nɛy diaal in lɛɛckɛ rɔ. Ɛn cäŋ ɛmɔ bɛ thil kɔc kä ci naath bi ko̱n. Bi te ni cäŋ mi bi ŋa̱cni Kuoth Nhial thi̱n. Thilɛ cäŋ däär kiɛ wäär thi̱n. Kä kɛ thiaŋ bɛ tekɛ buay. Ɛn cäŋ ɛmɔ bi pi̱w ti tek lo̱ny kä Jerusalem. Bi tha̱a̱ŋkiɛn lo̱ny yiëër kui̱c kuɔnyä ca̱ŋ. Bikɛ lo̱ny kɛ mäc ce̱tnikɛ tɔ̱. Bi Kuoth Nhial a kuäär wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn cäŋ ɛmɔ bi Kuoth Nhial a kɛl kä ciötdɛ kɛl. Bi Kuoth Nhial a kuäär wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Nɛmɛ ruac mi ɣööŋ. Cäŋ bi Kuoth Nhial bɛ ruec wec muɔ̱ɔ̱n bɛ käp kɛ jɛ. Ɛ jɛn cäŋ ɛmɛ. Canɛ kuɛn mi nan ɛ ɣöö i̱ ci kuäär wa mɛ ci ruec wec muɔ̱ɔ̱n mɛ cɛ pɛn te dee Kuɔth kɛnɛ raandɛ min cɛ mɛk. Kä bikɛ ruec a thil pek. Lar kɛ ji̱ tɛth lɔaac ji̱n kuäär ni Kuoth in leny buɔ̱mdi ti diaal kɛ ɣöö ji̱n ji̱ buɔ̱mdi mi di̱i̱t ka̱n kä ci ruec ji̱ tuɔɔk. Cu döör ŋɛɛny kä cu waŋ lɔaacdi ben. Ɛ ŋɛɛny döör mi ca lar i̱ cu döör ŋɛɛny ɛ jɛ lat kɛ mɛ ɛn bä döör diaal jakä mak kɛ Jerusalem kɛ ko̱r. Döör ŋɛɛny kɛ kɛ Israel. Döör ŋɛɛny kɛ kɛ Jerusalem. Ala ruac ɛ lat kɔn ɛmɛ. Ɛ ruac mi tëk. Ɛ ruac mi go̱o̱r ni ɣöö ji̱n puɔ̱nydu rial rɔɔdu kä. Ku gɔɔydɛ lɛ cie ŋu? Gɔɔydɛ ce̱tdɛ kɛ ŋu? Ɛ ɣöö ji̱n tëk gi̱ walɛ liŋ ruac ɛmɛ tëk gi̱. Kä ti kɛ choice mi diri make. Diri choice make mi diri jakä ɣöö biara mi do̱raar bi wä rɛy tëëk mi thil pek. Choice is here before you. Ala Kuoth jɛn käm na thiek. Ni ɛ ɣän ni ɣöö bä tëk ɛ bä cäŋ ɛmɛ cop ɛ walɛ tëë ni te dee Kuoth. Ɛ ɣöö bä tɛth ni yɛn ni nɛy bä tëë ni kɛ jɛ ɛn Kuoth. Ɛn Kuoth in caŋ naath. Ɛ jɛn la rieet ti̱ti̱ mi. Rieet ti̱ti̱ cɛ kɛ lat ni gua̱a̱th mi ci wä. Ɛ ɣöö tëëkɛ gua̱a̱th mi bi ben. Gua̱a̱th jɔakdiɛn. Ɛn i̱ bi döör diaal bäkɛ jakä makɛ Jerusalem kɛ ɣöö ca wee i̱ ci cäŋ ben. Cäŋ mi ba pɛɛc tëë ka̱n kɛ kä yɛ ba kɛ da̱a̱k gua̱a̱ndun. Pɛɛc kɛ ŋa̱a̱ni. Pɛɛc kɛ kɛn cual kɛ ti settler ti kɛ kɛn ji̱ Israel i̱ loc muun ti. Cual kɛ kɛ pɛɛc kɛ ɣöö di. Ɣöö mëëdan a tëë ruac i̱ Mɛthia jɛ lat mi yɛ kuɛn kä Luk cio̱k 21. Bɛ la bäth 22 ɛ wä kä 24. Tëë riet mi ci Mɛthia jɛ lat kɛ kui̱diɛn kɛ ji̱ Jerusalem. Riet ëë cɛ lat cɛ lat inɛ. Cɛ wee mi wä yɛn Jerusalem nɛn. Luk cio̱k 21 bäth 22 wä kä 24. Cɛ wee mi wä yɛn Jerusalem nɛn ɛ ca göl piny rɛm. Kua ŋa̱c ɛ ɣöö ci däkdɛ thia̱k. Bi nɛy tin te kä Judia rɔ bar wä ni päämni. A nɛy tin te rɛy wec jiɛn. A nɛy tin te raar rɛy wec ci lɛ loc rɛydɛ. Kɛ ɣöö ni̱n ti̱ti̱ kɛ ni̱n cutdɛ. Kɛ ɣöö bi ruaacni tëë ca gɔ̱r a thuɔ̱ɔ̱k. Riɛk a kɛ män ti ruet kɛnɛ ti lueth ɛ ni̱n tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö bɛ tekɛ jath lɔaac mi di̱i̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä bi waŋ lɔaac tekɛ kɛnɛ i̱ tɔ̱tɔ̱. Bakɛ näk kɛ thɛp kä bakɛ naŋ la pɛɛc rɛy dööri diaal ba Jerusalem duany piny ɛ jur. Amäni mi ci gua̱a̱th jur thuɔ̱k. Bakɛ näk kɛ thɛp kä bakɛ naŋ la pɛɛc rɛy dööri diaal. Kɛ ŋa̱a̱n naŋ rɛy dööri diaal ɔ? Kɛ ji̱ Jerusalem. Ji̱ Jerusalem nɛy tëë te Mɛthia rɛydiɛn. Ala ji̱ Israel. Ji̱ Israel kɛ kɛ lat kɛ ti wanɛ mɛ bakɛ näk kɛ thɛp kä bakɛ naŋ la pɛɛc rɛy dööri diaal. Ɛ puc ni kɛ ruɔ̱n 70. Ca luak Kuɔth ëëdan ëë joc Mɛthia na raar thi̱n ca lɔ däk ɛ kumɛ ji̱ Rom. Ji̱ Rom cikɛ ji̱ Israel kɛn kɛ naŋ pecä kä Europe. Ji̱ Israel, they are scattered all over the world. Tämɛ lunydiɛn jɔk kɛn guak lɛ cɔl i̱ settler rɛ luny kɛ mun gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Kɛ ɣöö mun gua̱ndɔɔŋnikiɛn tämɛ latkɛ ɣöö kɛn kɛ colonialist kɛn i̱ di ba ben colonize ina. Kɛ ɣöö ca mun ca lɔ cieŋ ɛ Arabs. Arab tëë ci lɔ cieŋ mun. Te kulɛ ruac i̱ kɛ kɔn Palestinian ni walɛ ti kɛ kɛ lat ɣöö we don't recognize Israel. Liɛŋ ruac mi ci Benjamin Netanyahu ɛ lat ɛ. Mɛn ɛ guic kɛɛl ɛ gua̱a̱th. They call Israel a colonialist state? Don't they know that the land of Israel is where Abraham, Isaac, and Jacob prayed, where Isaiah and Jeremiah preached, and where David Ɛn i̱ cia liŋ. Kɛn i̱ cɔl kɛn Israel ɛ colonial state. Ci kɛn ŋäc ɣöö mun mɛ jɛn mun ɛ pal Isaiah thi̱n kä pal Jeremiah thi̱n ti lɛ kula göök Israel kula tekɛ ɛn kuay ɛ ti. David and Solomon ruled Gua̱a̱th ëë ci David kɛnɛ Solomon for nearly 4,000 years. The land of Israel has been the homeland of the Jewish people. It's always been our home. It will always be our home. Yeah. Ani cia jɛ liŋ kɛ kɛn ji̱ muɔ̱ɔ̱n in ti ri ruac ti. Kɛ kɛn ɛ in ti kɛ Jerusalem in ti ruac ti. Kɛn jɛn Jerusalem in kualɛ la ri ba ka̱m Palestini. So ma̱a̱dä a lɔcdu jɛ tɛth. Kɛ te kɔn kä ta̱a̱ mi gɔaa mi lat kɛ kɔn thuɔ̱k. Te kɔn kä ta̱a̱ mi gɔaa mi lat kɛ kɔn thuɔ̱k, thuɔ̱k mi ɣööŋ. Jɛn te kɔn thi̱n. Min go̱o̱r ɣöö kä ji̱ ɛ ɣöö ji̱n go̱o̱r ɣöö bi tekɛ mat kɛ nɛɛ Kuɔth. Go̱o̱r ɣöö bi tekɛ mat kɛ Israel kɛ ɣöö Kuoth bɛ Israel ben kän. Ruac cɛ latdɛ bɛ ben cuɔp guäthi. Bɛ Israel ben kän teni dööri diaal i̱ bi rɔɔdiɛn mat. Cir mi ya liŋ ɣöö i̱ bi kuäärä bɛ yo̱ ben kɛɛl kɛ nɛy diaal in ca rɔ lɛy. Nɛy di lɛy kɛ rɔ kɛ nɛy di a rɔ mat kɛɛl kɛ Israel kɛ guuri Kuɔth. Nɛy ti ca rɔ mat rɛy luthä Kuɔth ce̱tkɛ mi lat kɛ ji̱ Israel nɛy di ka̱p kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth. Ɛ ŋuɔ̱t jäŋädɛ ni Muthɛ tëë cɛ lat wi̱i̱ pa̱a̱m Sinai ciɛ kɛn jäl kɛ Muhammad ti. Kä ciɛ kɛn jäl kɛ Pope ti. Ala ɣöö nɛmɛ kɛɛliw nyuɔth ni kɔn ɣöö te kɔn kä gua̱a̱th mi gɔaa. Nɛmɛ gua̱a̱th mi ro̱ŋ kɛ ɣöö ji̱n di rɔɔdu thiëëk kɛ Kuoth. Thilɛ time mi ci duɔth mi ka̱n ni buɔy ni yiëër kɛ ciötdɛ ci Kuoth ŋun ni nhial. This is your time. Ɣöö you make the right decision. Ɣöö ba ji̱ wä buɔy ni yiëër ba ji̱ dap ba ji̱ moc kɛ tuk mi lɛy lɛy. So that bi cu lät ala liip ni ben kuäärä Kuɔth. Bi lät ku ti ŋɔw bikɛ cu wä nhiamdu. Nɛmɛ ɛ jɛn gua̱a̱th. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ji̱n bi thuɔ̱k bi ɛ go̱o̱ri bi ɛ ŋa̱c kɛ ɣöö tëë di ŋuan di rual ɛn tämɛ. Thuaak diaal li̱ŋ kɔn kɛ ti ti la̱a̱t kɛ ti bikɛ thuɔ̱k. Ba ruac ɛmɛ mɛ lat kɔn ɛmɛ cɛ bi thuɔ̱k. Ruac ɛmɛ tëk mi do̱raar. Go̱o̱rɛ jɛ bi ɛ kam priority number one. Ɛ kɛn Israel nyieny kɛ naath. Kuäärä mɛ nɛn yɛn ɛmɛ ruac ɛmɛ. Thil ram mi dualɛ jɛ. So ciɛ pa̱a̱r ɣöö dee Israel mak kɛ tetdɛ. Even though ka̱n ciötdɛ mention, lɛt kɛ ti lätdɛ kɛ ti nyuɔth kɔn ɣöö ciɛ ram mi ku back down. Whatever the case, ci Bible kɔn a cuɛɛr ɣöö in the last day ba Israel ba mak kɛ do̱o̱k diaal. Jerusalem ba mak kɛ do̱o̱k diaal kä ba käp. A bɛ te ni kɛ ni̱n da̱a̱n diɔ̱k kɛ nuth ti kun a celebrate. But kɛ juakdɛ bɛ wä guut la disappointment kä ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal. So ji̱n kui̱du a nik. Gua̱n i̱ ɣöö ji̱n bi mɛɛk ɛ tämɛ. Ɛn ɛ ca latdɛ i̱ kuäärä bɛ ben kɛɛl kɛ ni diaal ya lɛyɛ. A jɛn gua̱a̱th in ca lar ɣöö bɛ nɛɛkɛ bɛ kɛ jäkä raar kɛ ɣöö gua̱a̱th nya wä i̱ bɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱ pa̱mɔli. Bɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱ pa̱mɔli kä pa̱mɔli rɔ da̱a̱k ni da̱a̱r. Ɛn cä wä cuɔ̱ŋ wi̱i̱ pa̱mɔli ɛ ram ɛ ruacɛ cä wä cuɔ̱ŋ ni wi̱i̱ pa̱mɔli. Tɛ lɔcdɛ a gua̱nan ɛlɔ̱ŋ. But kɛn rɔ da̱a̱k dɛr ɛ pa̱mɔli ŋot ni kɛɛl. Liɛpkɛ cieŋ bi luny kɛ kuäär ɛmɛ jɔk. Cieŋ bi ben kɛ Messiah kɛɛl kɛ ja̱a̱k nhial diaal. Liɛpkɛ cieŋ köör Armagedon. Cieŋ köör kualɛ latdɛ i̱ bi na wee nɛmɛ ca kac i̱ duŋ Israel wanɛ banɛ mal wee implement. It's for the sake of peace and security. Let us go. Nɛn kuäär Turkey la ruacɛ bɛ dämuɔn kɛ duŋ Israel. Nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cɛ lɔcdiɛn lo̱k. Tämɛ rɔm na America piny, America nyɛ rɔm na piny. Trump nyɛ rɔm na piny. Tämɛ ca i̱ wä okay. Kɛ ɣöö kɔn diaal banɛ yu jal ɛ thok kɛl a kua nuɛn wi̱i̱ Trump a kua yɛn wi̱i̱ dee ɣöö ɛ jɛn ji̱ ram ɛ bi mal ku nööŋ. Cakɛ ji̱ kuany kɔn diaal ɛ jɛn ji̱n kuäär malä. Tämɛ kuäär malä time dɛ is very short. Ŋäc yɛn ɛ by 2028 Trump bi kuäär ɛ bɛ thuɔ̱k. So what is he going to do? Is he going to extend his rule or is he going to fail or what is going to happen? Ti diaal ti kɛ ti nyuɔth ɛ kɔn ɣöö ɛ ruac Kuɔth ɛ lat kɔn ɛ bɛ jiɛɛn kä Bible bɛ wä kä reality. Ɛ reality mi ci kɔn nɛn ɛ go̱o̱r bi kɔn ɛ nɛn ɛn tämɛ banɛ nɛn kɛ wäŋ kɔn. Kulɛ gɔaa ni ɣöö mi ciɛ kulɛ nɛn ɛn tämɛ bi kulɛ car ɛ gɔaa. Bi decision du bi ɛ yur yal kä gɔaa. Kɔn muɔcɛ kɛ luaŋ ɛ 5 minute. kumani cäŋ ben kä kua̱r. Kɔcɛ mɛ jɛ ni̱n jɛ kɛ tëë. Tiɛmnɛ go̱o̱k tiɛmnɛ ja̱a̱k, tiɛmnɛ nɛy tëë te nhial. Cu tha̱a̱ŋ nath lɔ̱ny ɛ lɔ̱ny lo̱k. Cu kɛn li̱w rɛy kä ti bɛc bɛc kä ba jɛ li̱th mi ba jɛ. Moc tëëkɛ duundan. Gua̱ndan ci nyuur wi̱i̱ ka̱m jɛ gui̱cɛ nɛy kɛ ti luɔth kɛ jɛ kä thuɔ̱k. Nɛy tin guur jɛ kɛ ka̱m kɛ riet kɛ. Wä kua̱r wä piny bɛ kɛ ro̱o̱n kɛ tëë. Bumni cuŋni cuŋni kumani cäŋ ben kä kua̱r. Gua̱ndan ci nyuur wi̱i̱ ka̱m jɛ gui̱cɛ nɛy kɛ ti luɔth kɛ jɛ kä thuɔ̱k. Nɛy tin guur jɛ kɛ ka̱m kɛ riet kɛ. Wä kua̱r wä piny bɛ kɛ ro̱o̱n kɛ tëë. Bumni cuŋni cuŋni kumani cäŋ ben kä kua̱r. Well, welcome back. Mɛnhikä ala ɣöö mɛ lät kɔn ɛmɛ jɛn ɛmɛ gɔaa. Kɛ ɣöö lat kɔn ɣöö bi kɔn ɛ do̱raari. Thil mi gɔaa mi dee pa̱a̱r kɛ jɛ rɛy tëëk nɛmɛ. Dee raan jiök bi wan gua̱a̱mɛ ban yio̱w wä jek, yio̱w thukɛ. Dee raan jiök ɣöö ban kuän mi gɔaa wä cam, kuän thukɛ. Ti diaal lat kɛ ti rɛy tëëk nɛmɛ kɛn diaal kɛ wuɔ̱ɔ̱r kɔr jɔam. But mɛ lat kɔn ɛmɛ jɛn ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi ci raan ɛ dee bar ji̱th. Ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi ciɛ dee go̱o̱r di̱t ɛ pak thi̱n. Kuoth in cak naath mi cak nhial kɛnɛ piny. Cɛ go̱o̱r ɣöö ɛ kɛn guut ɣɔaa ɛ kɛn ni ben bɛ tekɛ kuay rɛy do̱o̱ri diaal. Bɛ tekɛ yiey ti gɔw, nɛy tin gɔw tin luɔ̱th kɛ Kuoth. Bɛ kɛ liny rɛy do̱o̱ri diaal. Derɛ ku la te lɔaac mi ni̱n di bɛ mi cɛ nhɔk ɣöö rɛy do̱o̱ran bi ji̱n ram kɛl rɛy nɛɛni ti bia do̱o̱raar ɛ tɔ. Nɛmɛ guic jiɛ cɛrɛ cual kɛ ni ji̱ rɛy kä mi jiɛ. Ɣöö mi cual kɛ ji̱ kä ɣöö ji̱n i̱ ber bia do̱o̱raar. Kuoth jɛn in bëëkɛ wanɛ tëëkɛ mi do̱o̱raar kɛ nɛmɛ dee raa ciöt mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Diɛwɛ jɛ dee raa jɛn the best invitation. The best invitation mi dee lɔcdu tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ ɛn tɛth lɔcdɛ kɛ Kuoth. Tɛth lɔcdɛ kɛ jɛ ɛn gua̱ndan. Kä tɛth lɔcdɛ bä kɛ ɣöö do̱ran ɛ do̱r mi nhɔk Kuoth. Kuoth nhɔk kɔn ni mëë rɔ kɔn rɛy cieŋ nhɔk kɔn. Cieŋ ni mɛ ci naath cikɛ jiääk ɛn täämɛ. Ŋot ɛ nhökdan kɛ Kuoth jaani thi̱n. But gɔɔy nhökädan kɛ Kuoth ɛ ɣöö mi dee kɔn i̱ cop tëëkɛ mi do̱raar. Ci gɔɔy nhökädan kɛ Kuoth cɛ da̱a̱ ɣöö cäŋ ci Kuoth kulɛ jɔɔc i̱ kulɛ ben i̱ jɛn i̱ puc. Dee kɔn kulɛ ɣöö riɛŋ wä kɔn cuun rɔɔdan kä rɛy kɔakni te ca lat. I̱ kɛ ɣöö ku kɔn lɛ dual kɛ gua̱ndan. Ɛ ram mi bi dual kɛ Kuoth, ɛ ram mi lät nyuɔɔn, ɛ ram mi ŋäc jɛ tin lätdɛ cikɛ tin ci Kuoth kɛ la̱r. So ɛn täämɛ ŋäcɛ mɛ ŋun gua̱ndanɛ kɛ ɣöö dee kɔn rɔ rialikä kɛ thuɔ̱k. Ŋäcɛ mɛ ci gua̱ndanɛ ŋun nyuuth kɔn ruaacni ti̱ti̱ nɛn yɛn kɛ kuɛn kɛ kɛn ti̱ti̱. Kuɛn kɛ kɛ ɣöö mi cikɛ cop lɔɔcdu. A ciɛ jɛ kɛ ɣöö thuɔ̱k. Ji̱n bi nyuur kä ruaadu köön am in go̱o̱r kɛ bia do̱raar ɛ ji̱n. Bi nyuur kä ruaadu, ɣän bi nyuur kä ruaadä. Bä wi̱cdä car. Ɣöö ɣän ɛŋu cä latdɔ mi dee Kuoth nhɔk kɛ jɛ mɛ ɛ bä bi nyuɔ̱th tɛ̈ɛ̈nikɛ. Ti cɛ tëëkä nɛy ti pɛl pɛɛl yɛ kɛ tëëkä kua̱r. Bɛ kɛ bi nyuɔ̱th ɣän ram mi thil luɔt mi cäŋ cɛ car jɛ walɛ dee tɛth nhiɛn. Ni run dee lɔ pal kɛk dee ruëëc ni ɣöö yɛ kɔn exist ram dee lɔ ŋa̱cni yɛ. Ba ci Kuoth nhɔk. Cɛ nhɔk ɣöö bi ɣän ram kɛl kä nɛɛkɛ tin do̱raari. A jɛn kuɛɛl nyuɔ̱th kɛ nyin kä. Nhɔakä jɛ bä ɛ ɣöö ji̱n määtdä mi nyuaak kɔn ruac ɛmɛ kɛɛl. Ɛ ruun gua̱a̱th ɛn wa lar ɛ ɣöö ci na bä rɛy dööri diaal ji̱ thuŋ diaal i̱ gööl. Bi kɔn lɛ wä nyuur bä. Ɛ bi kɔn rɔ lar ɛ kɛn kɔn i̱ dee kɔn i̱ la ruac kɛ thok ɛmɛ. Ci Kuoth kɔn nhɔk cɛ kɔn welcome rɛy tëëkädɛ. Nɛmɛ ɛ mi gɔaa. La lat ɛ lat kɔn ɛmɛ ɛ lat mi gɔaa. Ji̱n cum rɔɔdu määtdä. Cum rɔɔdu mi ci kɛn ji̱ ta̱c kɛ rieet ɛ ti̱i̱. Rieet ɛ ti̱i̱ thil mi go̱o̱r kɛ kä ji̱ go̱o̱r kɛ ni ɣöö ji̱n bi tieydu bi ɛ ka̱m Kuoth. Thil mi go̱o̱r kɛ kä ji̱ go̱lä go̱o̱r kɛ ni ɣöö ji̱n tɛth lɔc Kuothdu. Ri̱i̱t rɔ lätni ni min ci Kuoth ɛ la̱r. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱r ci liŋ ɛ ɣöö ɛ da̱k jɛn ɛ beni. Ɛ da̱k nɛɛni tin pal kä da̱k nɛɛni bo̱th naath pal. As long as ci kɛn ŋuɔ̱t Kuɔth ci kɛn kɛ nyuuth naath ɛ nɛy tɔ̱ bikɛ da̱k. Nɛmɛ tëë mi la mystery thi̱n. Kɛ ɣöö tëë nɛy la ŋi̱i̱c ɛ ɣöö ci na bi kään kɛ guur ŋuɔ̱tni. Ca mi nɛn ni kään nɔ. Ci na bi kɛn guur ŋuɔ̱tni. Niɛmɛ te kɔn te mɛ rɛy wi̱i̱ni te kɔn thi̱n thilɛ ŋuɔ̱t ti yiëë naath kɛn rɔ. Mi ci guɛl kɛ ŋuɔ̱t kum kä wec mɛ la gɔaa kɛ ji̱ puc. Kiɛ ɛ dhɔr gua̱nan dee kulɛ thiek ŋuɔ̱t. Ala gua̱nan kɔc lɔaacdɛ mi cɛ lar, kɔc lɔaacdɛ kɛ ram mi ci rɔɔdɛ ri̱t dueer ri̱kɛ. Kɔc lɔaacdɛ kɛ ram mi kok rɔɔdɛ nhiam mi luth Kuoth. Ci lɔaacdɛ dee wä kɔc kɛ ram mi ci ku cuan ni jɛ thi̱n bɛ ku la̱t ni kɛ jiɛk. Ala ɣöö ruac jɛ lat kɛ mɛ. Ɛ jɛ cup lɔcdan ɛ kui̱ gɔɔyädan. Kɔn ɛ di bi ruac run mëëdan ɛ kua lat ni bi ɣɔw bi guut. Tha̱a̱ŋ nath ci kɛn ɛ kɛn seriously jɛ kɛ jɛ la ɣɔw ɛ waste of time. Tëëkɛ more important things. More important thing mi daa important ni dee bäli tëëkɛ do̱raar dee ram gölä. Dee ram gölä. Riɛk in bä kɛ liɛn ce̱tkɛ mɛ cia liŋɔ. Ɛ jɛn duŋ ko̱o̱r malä mɛ ya tha̱a̱ny. La mal lɛ ca tha̱a̱nyä guut ɛ wëë guut ni kööb do̱o̱k diaal ba Israel ma kɛ ko̱r. Ɛn ko̱r ɛmɔ bi Mɛthia bɛ jɔw bɛ rɛydɛ. Bi nɛy diaal ëë kɔn ëë ci lɔcdiɛn pua̱a̱rä kɛ wuni ba yɛ go̱r rɔ gua̱th cut kɛ rɔ kä piny thi̱n. Bi ɛn nɛy diaal ɛn kɔn ɛ ŋääth ruaacni Kuɔth bi yɛ tɛɛth ni lɔcdiɛn go̱o̱c kuäär Kuɔth cɛ cop. Ɛn täämɛ guɛc kɛn i̱ ɣöö China ya wi̱c mi bum bum China ɛn täämɛ go̱rkɛ jɛ Arab world luäk nɛy, luäk nɛy, ɛ? Thilɛ mi ben dee ji̱ di̱t ya piny rɛy kiɛɛr Euphrates ɛmɔ ciɛ dee mi thiak. Kɛ tëë riet i̱ ca lar ɣän ɛmɛ kä nyuuth ɛmɛ. Kuɛ la ciök kä 9. Nyuuth ciök kä 9, bäth 13. Cɛ wee cu jääk nhial ɛn bä kɛliɛn ka̱a̱ndɛ Kuoth. Kä cua jiök liŋ tuɔ̱ŋ ni yi̱k kä dääpä da̱ŋ ŋuan. Min te nhiam Kuɔth. Jiökɛ jääk nhial ɛn bä kɛliɛn in tekɛ kaaŋ in lony jääk nhial da̱ŋ ŋuan in ca yiɛn kiir Euphrates in di̱i̱t. Kä ɛnɔ cua jääk nhial da̱ŋ ŋuan lony tin ca ka̱p piny ɛ cikɛ rɔ rialikä kɛ kui̱ thaakä kɛnɛ cäŋ kɛ pay kɛnɛ ruɔ̱n kɛ ɣöö bikɛ pek naath in diɔ̱ɔ̱kdiɛn näk. Pek riam in tekɛ jiök ti rɔ̱k kɛ bathdɔɔri ti kur ti 22. Cua jɛn pek in cä liŋ. Kä cua jɛ nɛn in cä nɛn jiök ti rɔ̱k rɛy nyuuthädä. Nɛy ni kuat kä ciaŋ koni yiëëthä baapdiɛn ti luaal ce̱tkɛ mac kɛ ti jaŋ jaŋ ce̱tkɛ pua̱a̱r kɛnɛ wäl mi yɛn ŋuaŋkɛ. Ce̱t wäth jiökni ti rɔ̱k kɛ wäth locni. Bäni mac kɛnɛ tol kɛ wäl mi kɛc ŋuɛ̈nydä raar thuknikiɛn. Kɛ rik da̱ŋ diɔ̱k ti̱ti̱ ba pek nath in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ba näk. Ala ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ ca kɔn lat ɣöö kiir Euphrates, kiir Euphrates jɛn ɛ kä Iraq. Ɛn dee jɛ la kui̱rä kä Iraq wanɛ mɔ. Ɛ dee Iran. Dɔ̱ŋ cia nɛn bä recently ci Saudi Arabia yi kuɛɛr kɛnɛ US. Bokɛ mi cɔal kɛ popular forces kɛ nyin Iran ti te kä Iraq. Ɛn Iraq jɛn gua̱a̱n ɛ kiir Euphrates tëë thi̱n. Kui̱ ti thɔ̱ŋ mi te Iran thi̱n, kui̱ ti thɔ̱ŋ mi te China te thi̱n. Kä kɛn döör diaal in pɛt lɔcdiɛn kɛ Israel. Tin go̱r kɛ ɣöö Israel i̱ dee woc. A ruac a tɛr kɛ mɛ ba Jerusalem bä macɛ. Kɛ tekɛ ni wi̱i̱ dëëp thi̱n kɛ nɛy ti̱ti̱. But gua̱a̱th ɛmɛ ya kɔn la duɔ̱ɔ̱r ɛ jääk Kuɔth. Cɛ wee tëëkɛ ja̱a̱k nhial da̱ŋ ŋuan. Tia̱a̱ kiir Euphrates ɛmɔ. Ja̱a̱k nhial da̱ŋ ŋuan ɛ tɔ̱ kɛn tekɛ kɛ rɛmkiɛn ti bathdɔɔri ti kur rɛw ni kä kuɔr. Ala 200,000 kiɛ 200 million. Ja̱a̱k nhial da̱ŋ ŋuan ɛ tɔ̱ tekɛ kɛ rɛm decni ti 200 million. Ti tekɛ jiök ti rɔ̱k ti jiök mac. Ti mäni jiök, ti mäni thɔrbiɛlikiɛn kɛ thɔrbiɛli mac. Ala ruac ɛmɛ lat kɛ wanɛ mɛ derɛ wä lɔcdu mi ca gɔr kä kuääri mi ciɛ kuɛn. Kä kuääri mi rɛwdɛ tëë ruac mi ci tuɔɔk mëëdan kɛ zaman Elisha. Dee riɛ gɔ̱a̱r piny kuääri mi rɛwdɛ wala ciök kä 6. Kuäärä mi rɛwdɛ ciök kä 6. Di mi yɛ tok kä bäth 8. Ca wee Elisha kɛnɛ ji̱ Syria. Täämɛ kuäär Syria tëë ko̱o̱r kɛ Israel. Cuɛ ruac kɛ ji̱ kɔaarɛ wee, ɣän bä wecdä pua̱t wanɛ mɛ. Kä bɛ cua wecdä. Duundɛ ɣöö cu raan Kuɔth ruac jäk kä kuäär Israel wee ti rɔ. Cu gua̱a̱th ɛmɔ bäl kɛ ɣöö kuäär Syria wee ɛn wi̱ni. Kä cu kuäär Israel naath jäk kä gua̱a̱th in ca la̱r jɛ ɛ raan Kuɔth. Kä la Elisha a ruac kɛ kuäär, kä la gua̱a̱th ɛmɔ a gaŋ kɛ gua̱thni diaal. Kä cu wi̱c kua̱r Syria cuɛ nyuɔɔn ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ kä nɔmɔ. Kä cuɛ ji̱ kua̱r ɛ cɔl, kä cuɛ kɛ jiök i̱, dee yɛn ɛ nyuɔ̱th ram in la raan kua̱r Israel? Kä cu raan kɔaarɛ kɛl wee, thil raan kä nɛy kuäärä. Duundɛ ɣöö Elica gök in te kä Ithɛrɛl, a jɛn la lär kuäär Ithɛrɛl ruac ëë ci latdi ni wi̱i̱ dhaŋädu dueelu mɔ. Kä cuɛ wee, wer guɛcɛ jɛn anikä, bä naath ben jakä wä ba wä käp. Kä cua luɔcɛ jɛn ɛ kä Dothan. Cuɛ jiök kɛnɛ thurbiɛli kɛ rɛm mi di̱i̱t jakä wä ɛn wi̱ni. Cukɛ ben kɛ wäär cua wec ben göl. Kä min ci lɛɛr ran kua̱r ker kɛ run waŋ, cuɛ bä raar kɛnɛ rɛm, kä nɛɛnɛ rɛm mi tekɛ jiök kɛnɛ thurbiɛli ti ca wec göl. Cuɛ wee a kuäärä, ɛŋu mi banɛ la̱t? Cu Elica wee, cu dual kɛ ɣöö nɛy ti te kɛɛl kɛ kɔn ti ŋuan ni kɛn kä nɛy ti te kɛɛl kɛ kɛ. Kä cuɛ pal wee, a Kuoth Nhial, laŋ ni ji̱ lɛp wäŋkɛ kɛ ɣöö bi nin. Kä cu Kuoth Nhial wäŋ ŋuɛ̈tdä lɛp, kä cuɛ guic, kä nɛɛnɛ wäth päämni cikɛ thia̱a̱ŋ kɛ jiök kɛnɛ thurbiɛli maac ca Elica göl. Kä min ci ji̱ Thiria ben. Gua̱a̱th ɛmɛ tëë thurɛ mi go̱o̱rä nyuɔɔthä. Kä Baibol thok Nuɛɛrä. Gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ thurɛ, I don't know. Ɛ nɛn yɛn ɛ. Tëëkɛ thurɛ jiök ti ca thur gua̱a̱th ɛmɛ. Sorry. Maybe ci camera jɛ nɔŋ gɔaa. A lat nɔmɔ ɛ kɛ jiök mac. Puɔ̱nyɛ ɣöödi kɛ run tëë kɔn tëë pay Elica naŋ. Pay Elica naŋ mëë ci Elica ca kuany gua̱a̱ Elica. Gua̱a̱ Elija. Cuɛ tekɛ mi cu tuɔɔk. Kuäär Thiria gakɛ kɛ kuäär Israel. Cuɛ go̱rɛ bɛ kuäär Israel bɛ ja mocɛ kɛ mi cual kɛ ambush. Alo mi cɛ liŋ kuäär Israel wëë gua̱a̱mɛ. Bɛ na jiök ɣöö yɛn ya wä nyuuri kä wanɛ mɛ. Bɛ dec ni kɛ jak ti ba kuäär Israel wä nyuuri kä. Bi Elica bi Kuoth nyuɔth ɣöö kuäär Thiria ja nyin a jaŋni ba kuäär Israel ba wä käp in dup ɛmɔ wal. Ji̱n jiökni ɛ ji̱n ti rɔɔdu jal ɛmɔ ji̱n bi wä thi̱n in dup ɛmɔ. Naath thi̱n ti ba ji̱ wä do̱nyikä. Bi kuäär Israel bɛ mission ɛmɛ naan bɛ cancel kä bɛ secret plot in ca lat bɛ wä spoil. Mɛni mɛ ci kuäär Thiria cɛ ruac kɛ nɛɛkɛ. Cɛ wä ɛn go̱o̱rɛ jɛ bä ŋa̱c ɛ gɔaa, ɛŋa la traitor ɔ, ɛŋa la gua̱n luɔmɔ mi la cap naan ci rial kɛ wanɛ mɛ mi la wä la̱r kuäär Israel. Kɔn tämɛ cäŋ cɛ la̱r ba wä ambush wanɛ mɛ bä wä liŋ ni wee cɛ ŋa̱c already. Derɛ ŋa̱c i̱ di̱t i̱ jɛn wee tëëkɛ ram mi gua̱n luɔm rɛy dun wanɛ mɛ. A wanɛ mɛ ci ram kɛl ja̱ kuäärä thilɛ raan kä kɔ mi la gua̱n luɔm. Ala duɔ̱ɔ̱rä tëëkɛ gök mia̱a̱ kä Israel, gök cɔl Elica. La Kuoth a nyuuth ca̱a̱p diaal ɛ läri ni wi̱i̱ dhaŋ dunia wanɛ mɛ. Tëë mi ci duɔ̱ɔ̱r lar nɛnɛ ba wä nyuɔ̱th jɛ Kuoth. Bɛ wä jiɛɛn bɛ kuäär Israel bɛ wä lar ɣöö i̱ ba ji̱ lip wanɛ mɛ. Cɛ wee kä kua wä nööni puɔ̱nynɛ Elica. Cuɛ dec mi di̱i̱t cuɛ yo̱ jak kɛ wä ba Elica ba wä käp. Ɛ ruac ɛmɔ bi ɛ wä kuɛn lɛɛr. But puɔ̱ny in go̱o̱rä ɛlɔ̱ŋ thi̱n. A wa mëë ci dec cɛ ben kɛ wäär cɛ wec cɛ go̱l. Ɛ wec in naan in te Elica te thi̱n cualɛ Dothan. Cu läät Elica cuɛ ker kɛ run waŋ mi kuɛl ɛ wëë raar cuɛ nɛn yɛ wec ca go̱l kɛ jiök tɔrɔk. Cɛ Elica ben jiök cɛ luny duëël Elica ben jiök a kuäärä. Canɛ riar ɛn tämɛ. Dec mi di̱i̱t mi a yi wec ci ɛ go̱li thil ram bi coth kä kɔŋ. Ci Elica yɛ jiök a cu diɛɛr. Dec di̱i̱t te kɛɛl kɛ kɔn ni. Leny ɛn dec ɛmɔ. Cu Elica yuɔc pal yɛ wä Kuoth gua̱a̱r lɛp wäŋkɛ. Ɛ jɛn ɛn ɣöö ta̱a̱ kɛɛl kɛ ŋa̱a̱ni. Min ca wäŋ ram mi ca lɛp cuɛ ŋuɔ̱th päm diaal yuɛk ɛ nɛn cikɛ thiääŋ kɛ dec mi di̱i̱t dec mac. Ɛ dec mac ɛ nɛnkɛ kä tekɛ jiök ti rɔk ti jiök mac. Kɛ ji̱ rööl nhial. Wanɛ mɔ cu ca ben lat kɛ dee käm ni Elica. Cu yuk kän kɛn a jɛn gua̱a̱r ɛ ɣöö a wäŋ yɛn cɔr kä cua kä cu jiök i̱ ciɛ in wec inɛmɛ. Cukɛ yuk wä kɛ wä. But puɔ̱ny in wä nööŋ ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö kɛ gua̱a̱th in ba Kuoth ni ka̱a̱ŋ in bä kɛ liɛn. Ca wä ba ja̱a̱k nhial däŋ ŋuan in dɛ ki̱i̱r Euphrates bakɛ jiök i̱ kua rɔɔdun jiɛc be ready. Kɛ ɣöö bia pek naath in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kä dec ɛ bemi bia bɛ näk. So ɛn dec in di̱i̱t i̱ ba ja̱k kɛ ɣöö bä kä Israel ɔ. Mɛ ŋo̱o̱k ɛ ro̱l Irak ɛmi bɛ ben rom kɛ dee jaak ni mia̱ piny. Kɛn ti̱ti̱ kɛ ti ci gua̱nan kɛ lat ti ro̱ŋ kɛ ɣöö bi kɔn kɛ ŋa̱th kɛ ɣöö gɔ̱a̱rkɛ kɛ ɣöö banɛ kɛ bɛ ŋa̱th. Ɛn ŋa̱th puɔ̱nydɛ ɛ jɛn kän kɛ naath. Ŋa̱th ɛ jɛn lat kɛ ti ga̱a̱c kɛ naath kɛ jɛ. Ŋa̱th ɛ jɛn ɛ jiɛn kɛ Abraham ro̱o̱lɛ. Kɛ ɣöö ŋääth jɛ mɛ ci Kuoth ɛ latdɛ bɛ ben ɛ la gua̱a̱dɛ. Ɛmäni ɛ kɔn ni banɛ cop rɛy tëëkä ɛ ɣöö kä ruaacni kuɛn kɔn kɛ ti. Banɛ kɛ ŋäth ɛ ɣöö kɛ thuɔɔk bikɛ ben ni kɛ gua̱thkiɛn. Kä mi ŋäth kɔn kɛ banɛ tëkdan banɛ gɛr kɛ ɣöö bi ti ŋäth kɔn kɛ bikɛ kulɛ ben kɛ gua̱a̱tdi. Canɛ bi lar jɛ ya kɛ thuɔɔk puc in tɔ̱rɔ. Kɛ ɣöö ŋa̱th wëë guuni kɛ ɣöö bɛ yi̱k tekɛ lat. Ŋa̱th mi thil lat, mi thil action mi bi ka̱n kɛ kui̱dɛ. Ciekɛ mɛ kua lat a cu Abraham jiɛɛn ro̱o̱lɛ. Ɛ ŋa̱th ɛn ɛ jiɛɛn kɛ jɛ. Ɛ ɣöö cɛ ŋäth mɛ ci Kuoth ɛ latdɛ bɛ ben ɛ la gua̱a̱tdi. Amäni ji̱n bä mi ŋääth jɛ ɣöö kɛ ti ca lat ti bikɛ ben ɛ la gua̱a̱tdi in very soon. Bi step bi ɛ kuany. Step mi ciek ɛ step ɛ ca kuany ɛ Abraham bi ɛ kuany. Bi tëkdu bi ɛ gɛr. Bi kɛ ruaacni ti̱ti̱ bi cäŋ kɛ kɛ. Bi cäŋ ɛ la raan ŋäthä. Bi rɔɔdu naan kä tin kɔn in bɛl kɛ naan nhiam Kuɔth. Kɔn lueek Kuɔth cɛ wee cu kuɛl cu dhom. Mi la go̱o̱ri män naan in wän kɛ ji̱n balaŋ mi di̱i̱t. Ŋäcni ɛ ɣöö balaŋ cikɛ cup rɛy kuäärä. Ɛ step kɛl mi bi päl ɛnɔ. Kä ciɛ jɛn kärɔa amäni tin diaal ya gɔr kä bi ŋuɔ̱t gua̱a̱nan bikɛ loth, including cäŋ lɔ̱ŋädɛ ci bi lät thi̱n kɔn ɛmɛ ciɛ mi liɛm kɛ ni naath kɛ jɛ. You have a choice. Ɛlɔ Kuoth ɛ ɣöö bi naath wä rɛy tëëkɛ. Ci naath moc kɛ choice ɛmɛ jaak go̱o̱ri ɛ thia̱y. Jiökɛ ji̱ welcome. But nɛy diaal bɛ wä rewarded kɛ nɛy ti ya mɛŋ ni gɔɔy. So lɔcdan tɛth kɛ gua̱ndan. Rik da̱ŋ bärɔw. Tämɛ ci kɔn lan rik da̱ŋ rɛw tin jɔak. Rik da̱ŋ rɛw tin jɔak. Riɛk in bäkɛliɛn kɛ riɛk in bärɔwdiɛn. Kä riɛk in bäkɛliɛn ɛ jɛn kual lat ɛ duŋ ko̱r Armagedon ko̱r ba dee ji̱n bi ben ba bɛ näk. Ɛ ji̱ rööl nhial bɛ tekɛ mac mi ba yuɔɔr piny mi waŋ naath mi ce̱tnikɛ mac ɛ dɛm kä Sodom kɛnɛ Gomora. Riɛk ɛ bärɔwdiɛn ɛ ɣöö bɛ tekɛ nhial gui̱i̱ni mi ba cuar wi̱i̱ nath. Ɛ jɛn kä ba yɛ wä ji̱ kuäär ɣɔaa cɛ pɛn tetdä Kuɔth. Ɛ gua̱a̱th inan in bä kɛ Mɛthia ɛ jɛ riɛk ɛ bäkɛliɛn ɛmɛ rɛy ko̱r Armagedon. Ɛ ben ɛ gua̱a̱th ko̱r ɛmɔ ɛ gua̱a̱th bɛ jaak ɛ jɛ kä raar. Kä jɛn gua̱a̱th jiac kɛ naath li̱th kɛ jɛ kɛ ɣöö mɛn Mɛthia jɛn gua̱a̱th jiɛc naath li̱th. Gua̱a̱th jiac kɛ naath li̱th jɛn gua̱a̱th lar kɛ jɛ bia nɛɛkä bia wiaa duël ikun. So let me dwell more a little bit in gua̱a̱th mɛ. Kä Isaiah, Isaiah cio̱k 66 kuɛ la bäth 14. Isaiah cio̱k 66 bäth 14. Cɛ lar inɛ. Cɛ wee bi nɛɛku tin ci li̱w rɔ nyɔk kɛ tëk. Bi pua̱nykiɛn rɔ jiɛc li̱th. Yɛn nɛy ni cieŋ rɛy tuɔɔr jiayɛ rɔ kä kɛt diit tɛth lɔaac. Ce̱tkɛ mi la thiec juaac ɛ këër wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n inɔ bi Kuoth Nhial nɛy tin ci li̱w jiɛc muun. Bia nɛɛkä bia wiaa duëlikun. Ga̱kɛ thiekni duëli. Tɔ̱ wä rɔ kɛ gua̱a̱th mi tɔt amäni mi ci ŋɛ̈ɛ̈nydɛ cɛ thuɔ̱k. Nɛnɛ Kuoth Nhial bëë raar guäth ciɛŋädɛ kɛ ɣöö bɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ben duec kɛ kui̱ dueerikiɛn. Bi mun riɛm in ca wuɔth thi̱n lat cɛ nɛy tin ca näk thi̱n cɛ kɛ bi tɛ̱̈ɛ̱̈. Ala gua̱a̱th in jiɛc kɛ naath li̱th kɛ jɛ ɛ gua̱a̱th in bä kɛ Mɛthia. Mi kula ka̱ŋ in bäkɛliɛn. Kula mak Israel. Ɛ mak Israel ɛmɛ ben Mɛthia ba ci wee nɛy diaal ci li̱w rɔ jiackɛ. Ɛ gua̱a̱th jiackɛ naath li̱th ɛ bä ba yi wee wiaa duëlikun ta̱a̱ wä rɔ gua̱a̱th mi tɔt amäni mi ci kɛ rik da̱ŋ bärɔw cikɛ thuɔ̱k. Amäni mi ci ŋɛ̈ny Kuɔth cɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛn. Alo ɛn riɛk nan ɛ bä ben kä ben ɛ ji̱ ŋäth jɛ kɛ la ɣöö cikɛ wä ni rɛy wecdiɛn kä Jerusalem kɛ ɣöö kuäär bɛ ben kɛ wec kɛɛl. Ɛ gua̱a̱th ɛ wä na rɛy duël ɛ nyuɔ̱th kɛ na duël ɛ duël nɛn duël nɛn. Bi nhial gui̱i̱ni bɛ wuɔc piny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nhial gui̱i̱ni mi kuɛ ɣɔw lɛ cuɛr. Mi kualɛ wä ba nhial ri cɛn kɛ ko̱l. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ bɛ kulɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Kɛn gua̱a̱th ɛmɔ mɛ tuɔɔk kɛ jɛ mɔ. Ɛ kɔr kä mi ca Jerusalem ca kɔn käp. Kɛ ɣöö tëk ruac ci kɔn lat mi naan. Tëk wam tɔt mi ca gɔr kä Nyuuth ciɔk 11. Nyuuth ciɔk 11. Kuɛ la bäth 7. Ca ruac lat kɛ kui̱ ni da̱ŋ rɛw. Ca wee ni da̱ŋ rɛw mi wä kɛ ni diɛn wä thuk kɛ lat. Bi ley in bä raar kɔk kä mi thil piny nyieny kɛ kɛ. Bɛ kɛ puɔt kä bɛ kɛ näk. Bi ri̱ŋkiɛn te piny dup wec in di̱i̱t gua̱a̱th ëë ca kuääriɛn ɛ Kuoth kɔŋ pua̱t jiaath thi̱n. Kä ciöt wec ɛmɔ ce̱tkɛ Sodom kiɛ Egypt. Kɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k kɛ nuth cu wuni ti te rɛy naath kɛn döör kɛ thuk ti gööl kɛn thuk duëli. Pua̱nykiɛn tin ci li̱w diël guec kä lo̱k kɛ ɣöö ba kɛ kony. Bi ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n lo̱ckiɛn tɛɛth kɛ lia̱a̱diɛn kɛn i̱ da̱ŋ rɛw ti̱ti̱. Kä muɔc kɛ rɔ kɛ muc kɛ ɣöö kɛn göök da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ cikɛ riɛk mi di̱i̱t nööŋ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ diɔ̱k kɛ nuth cu yiëë tëëkɛ mi bä kä Kuoth cu rɛydiɛn. Cukɛ rɔ jiac cuɔ̱ŋ kä cukɛ dual mi di̱i̱t ben kä nɛy tin ca kɛ nɛn. Kä cu kɛn jɔw liŋ mi di̱i̱t nhial. Jiökɛ kɛ bia nhial wanɛ mɛ. Ci wä nhial kä pa̱r a guic ji̱ tɛ̈riɛn kɛ. Ɛn guäth ɛmɔ cuɛ tekɛ lath piny mi di̱i̱t. Kä cu kui̱ wec in wäliɛn tɛɛth. Cua nɛy ti ba dhɔr da̱ŋ bärɔw näk ɛ lath piny. Kä cu duɔth naath dual ɛlɔ̱ŋ kä cu Kuoth puɔ̱ɔ̱rä liak. Ci riɛk rɛwdɛ thuuk kä bi riɛk diɔ̱ɔ̱kdiɛn ben. La riɛk diɔ̱ɔ̱kdiɛn jɛ riɛk in bärɔwdiɛn. A kual cɔl riɛk diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ ɣöö kɛ kɔr riŋ da̱ŋ ŋuan. Tëëkɛ jääk mi ci wä riet i̱ riɛk a kɛn i̱ ciaŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ gua̱a̱th bi jaak da̱ŋ diɔ̱k ti duɔth gua̱a̱th bi kɛn a kuɔth ni kaŋ ni kiɛn. A la riɛk in nhiam kä riɛk da̱ŋ diɔ̱k tin jɔak ɛ riɛk kɔr yɔ̱ɔ̱mni. Mi kula riɛk in dhiecdiɛn kä riɛk da̱ŋ bärɔw. Riɛk rɛwdɛ ɛ jɛ riɛk ko̱r Armagedon nɛmɛ. Riɛk ko̱r Armagedon nɛmɛ ca kɔn nyuɔ̱th puɔ̱ny kä ɣöö nin Kuɔth da̱ŋ rɛw tin te kä Jerusalem ba kɛ näk. Ba kɛ näk Jerusalem ba käp. Ala nin da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ kɛ kɛn thuk duël Israel da̱ŋ rɛw. Ala Juda kɛn Israel. Kɛ ɣöö kumɛ Israel cɛ rɔ da̱a̱k kä rɛw mëëdan ni, mɛ ka̱n kɛ kuäär ɛ gat Solomon ni Rɛhobam. Cu gat Solomon yuɛ ti jiäk yuɛ kɛ lat. Mɛni mëë yuk Kuoth cuɛ kumɛ da̱a̱k tetdɛ. Cuɛ wut mi cɔal i̱ Yɛrɛbam gat Nɛbat cuɛ wä nööŋ. Yɛrɛbam gat Nɛbat cu thuk duëli da̱ŋ wäl wäkɛ jɛ kɛɛl cukɛ ruëc kä Samaria. Cu gat Solomon cuɛ ruëc kä Juda. Cua yɛ guɔ̱ɔ̱rɛ ji̱ Benjamin kɛnɛ ji̱ Juda. So kɛ pek mi bäär cu ji̱ Israel cukɛ rɔ dääk kä kum ni da̱ŋ rɛw. Ci gua̱nan ɛ lat ɛ ɣɔ̱ɔ̱n bä mat ruac la̱t kɛ thuk duël Israel da̱ŋ rɛw. Thuk duël Israel kɛnɛ thuk duël Juda. Ɛ jɛn kä thuk duël da̱ŋ rɛw kɛ kɛn jɛn ɔlip da̱ŋ rɛw. Kä kɛn cuŋni lämbärä da̱ŋ rɛw. Gua̱a̱th ɛmɛ ca wee ba kä näk ɛ ley. Ɛ ley jɛn ley in da̱a̱n ca lar ley kɛn kua̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba ko̱r kap kä Jerusalem. Ba kä näk rɛy wecdiɛn i̱ ya kuääriɛn puɔt jiath. Kɛ ɣöö Mɛthia ca wee jɛn i̱ bi kuäär ni Kuoth ɛ ka̱m kɔm kuäär ɛ gua̱ndɔɔŋdɛ ni David. Bɛ thuk duëël Israel ruac. Ala ɣöö thuk duëël Israel ji̱kɛ ti ba bä näk ti kɛ kɛ lat kɛ ti bi Mɛthia bɛ kɛ bä ruac. Mɛthia mɛ pua̱t jɛ ca wee ɛ kuäär Juudh in di̱i̱t. Tiɛmɛ jɛ wee kɔn cual kɛ ni kɔn rɛy mat ɛ ruaacni mi ci Kuoth ɛ lat kɛ nɛɛkɛ ni ji̱ Israel. Kɛ ruaacni ti̱ti̱ tiɛm kɛ ni kɔn ɣöö di̱t i̱. Gua̱a̱th in an in wä na wä cop kä kaaŋ in bä rɔw, kaaŋ in bä kɛliɛn. Jɛn gua̱a̱th jiec in a li̱th. Ni kä nɛy tin ca näk kä Jerusalem, amäni nɛy ti ya kuɔ̱ny ni wal, amäni nɛy diaal in ci li̱w rɛy ŋäthä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tɔ̱ŋ ni gua̱a̱th diaal. Bi na yɛ wä na rum kɛ kuäär, gua̱a̱th in cɛ lar in bi Mɛthia bɛ ben kɛɛl kɛ nɛy diaal in ca lɛy, kä bɛ yɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱ pa̱a̱m ɔli. So a lɔcdan tɛth. Lɔcdan tɛth kɛ ɣöö mëë liip kɔnɛ ci gua̱a̱thdɛ cɛ cop. Nɛmɛ ɛ jɛn gua̱a̱th in jak, ɛ jɛn gua̱a̱th in bi raar rɔɔdɛ rialikä kɛ jɛ. So ma̱a̱dɛ mi ji̱ ram kɛl go̱o̱r jɛ bi wä tëëk mi do̱raar, to̱ŋni rialidu kɛ rɔɔdu kä. Ɛn cien kɛ bi lɛ kuɛn kɛn tin diaal kɔn. Go̱o̱r jɛ banɛ cuɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ci thaak bä cɛ wä, guanan bɛ te kɛɛl kɔn. Bɛ cäŋ mi dɔ̱ŋ bä. Bɛl rialikä kɛ kui̱dan. Dee thiecni kɔn kä ɣöö ɛn video kuanɛ jɛ share bä kä ɣöö dee lɔcdan tɛth. Mi banɛ rɔ wä nɛn rɛy wec in gɔ̱a̱rɛ rɔɔdɛ. Ta̱a̱ bä wä ciɛŋ ni comment ni kun mi tëëkɛ comment mi go̱o̱r ɣöö dee review ba cu wä guic. Kɛ luaŋdu ci wä ba, i̱ thɔl wä ben tɛmɛ. Kɛ nhökdu ci wä ba, thiaŋ kɛ wär, ci jɛ gaŋdu ɛ yɛn. Ci tëk luɔy ɛ tɛmɛ. Kɛ luaŋdu ci wä ba, i̱ thɔl wä ben tɛmɛ. Kɛ nhökdu ci wä ba, thiaŋ kɛ wär, ci jɛ gaŋdu ɛ yɛn. Ci tëk luɔy ɛ tɛmɛ. Ɛn dee diɛɛr kɛ wär, niɛnɛ kɛ ji̱, kɛɛrɛ ni ji̱n. Walɔŋ kuäär malä te kɛɛl kɛ kɔn. A gua̱ndan puɔth do̱ran. Bia tekɛ cäŋ lɔŋ mi gɔaa. Bye bye.